بسم الله الرحمن الرحيم. 2,5% бусулба сага шегахь долуш долу даьхни дуй, масала, вай элира, и 5000, 6000 доллар цунна кера деанчул тӀаьхьа, и 5000, 6000 доллар цунна керахь шо дехкинчул тӀаьхьа, то есть цо шо дехкинчул тӀаьхьа, хуьлийла иза эцар-йоркар лелош, оцу ахчанца, хуьлийла и чохь Ӏуьллуш, хуьлийла и дешица, хуьлийла и детица. Башхалла яц, и 5000, 6000 доллар цо цунна керахь шо дехкинчул тӀаьхьа, и шо дӀадаьлла ди дуй, шо дӀадаьлла дийнахь шегахь мел ахча ду а хьаьжжина, цу тӀера 2,5% яла езаш ву-кх иза. Масалан, цунна тахана, масалан, первый Рамаданехь 5500 доллар кера деа, цо ша учёте дӀавазо, ша закат охӀло юкъа вахана олий. Цул тӀаьхьа нийсса шо даллалц собар до цо. Нийсса шо ма даьллехь, цхьа а бухгалтерия яц в течение года. Нийсса шо даьллачул тӀаьхьа шен керахь мел ахча ду хьожу-кх иза вукху Рамаданехь, первый дийнахь. Масалан, цуьнга 10 тысяч доллар хуьлу-кх шарахь цо, дебина-кх цо и ахча цхьана шар чохь. Оцу 10 тысяч доллар тӀера 2,5% елчхьана ваьлла. В течение года цхьа а бухгалтерия яц, и хӀора бусулба саги шен ди хуьлу закат луш ди. Шарахь цхьа оза делчхьана ваьлла. ТӀаккха и шар чохь цхьа оза, масалан, в течение года цхьа а бухгалтерия, последний дийнахьа, закат дӀалучу дийнахьа, и посчитать дой шен керахь долуш долу наличные, шен деши, шен, масалан, бизнес юкъахь долуш долу ахча, мел дерг вовшах тоха, шен депозит эр ду-кх, шен йолуш йолу таро юй, оцу тарона тӀера 2,5% закат делчхьана волу иза. ТӀаккха личный хӀуманна тӀера закат луш дац, тӀаккха хуьлийла и даьхни, хуьлийла иза даьхни аьлча машенаш, я, масалан, квартира, я, масалан, цӀено, иштта долу личный хӀуманна тӀера закат луш дац, вай дуьйцуш дерг закат догӀуш долу хӀуманаш ду-кх, валлаху аӀлам. И бӀаьргаш, и хӀуманаш, иза цо цхьа а беш пайда бац, бӀаьргаш, цхьа хӀуманаш юртачу хенахь цхьа бӀаьрг ца хилийта олий, цхьа бӀаьргаш хьалатуьйсуш, цемигаш ягош, цхьа хӀуманаш леладо боху нах. Иза бусулба сагана цхьа а пайда бий бохуш хӀума дац. Иза Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату, хьадискахьа ма хьахдарий, иза тамаимаш ю уьш. Тамаимаша, «من علق تميمة فقد أشرك», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жайна хьалуьйлина волу саго Делаца накъосталла дина цо аьлла. ТӀаккха Делаца накъосталла лоруш хӀума ду иза. Динах вуха ца вахьа а цо, ма кхераме ду иза. Жима ширк лоруш ду иза, дукхах дерг нахана юкъахь лелаш дерг. ТӀаккха и, масалан, хуьлийла и бӀаьрг тайпа, хуьлийла иза копыт, хуьлийла иза ца хаьа, цхьа кехат, жайна, тӀаккха жайна куцехь, хуьлийла иза цхьа кхечу тайп-тайпана цӀий тӀерга, башхалла а яц иза. Любой хӀума юй, цо цхьа бӀаьрган гӀо дан аьлла, я бӀаьрган цо пайда бо аьлла, я цо цхьа шена тӀе зе дӀатухур ду аьлла, я шена цо цхьа пайда бийр бу аьлла, цо и лелош делахь, иза даккхийчарах къа ду. Иза ширк юкъе догӀуш ду, тӀаккха иза леладан мегар дац, я синмигаш ягош хуьлий, башхалла яц иза, муьлххачу тайпана хила йиш йолуш ду иза, Дала а, Делан Элчано а бахьана хӀоттийна доцуш долу хӀума, иза, масалан, бӀаьрган, кхечу хӀуман леладара, иза даккхийчарах ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша и хӀинца латтан долуш долу даьхни ду, хӀинца латтан чуьра хьаладохуш полезный ископаемый эр ю-кх иза. Цу тӀехь Ӏелимнашна юкъахь разногласие ю, иза ша къоман ду я пачхьалкхан хир ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, деана: «الناس مشتركون في ثلاث», аьлла. Нехан массеран а ду шуна кхо хӀума аьлла. ЦӀий, хий, латтан тӀе хьалайолуш йолу буций. То есть иза массеран а ю шуна аьлла цо. То есть массо а декъе ву шуна цунна. То есть цхьанний отдельно яц бохург ду иза. То есть ша в основе, масалан, хи дерг, то есть массеран хьакъ ду бохург ду-кх иза. Хи тӀехьий, цӀер тӀехьий, тӀаккха цӀер юкъе тахана цхьацца Ӏелимаш наха свет а юкъе йогӀуьйту, масалан. ТӀаккха, масалан, цхьадолу шариатский законаш долуш йолуш йолу пачхьалкхаш тахана а и хӀума лелош ю, масалан, Катарехьа свет а, газ а, хи а, нефть а, ша мел ерг а къоман лоруш ю. То есть, масалан, нефть тӀера а хӀора саганна шен определённый процент дӀа а йоьдуш, хӀора баттахьа иштта Ӏаш бу иза. Иза гӀоли дерг ду иза. ХӀунда аьлча Дала нахана оцу къоман делла совгӀат ду иза. Массарна пачхьалкхана, паччахьна делла дац иза. ТӀаккха пачхьалкхана хилча а къоман хуьлу-кх иза. ТӀаккха пачхьалкхо шен кисана дуьллуш дац иза. ХӀинца вайн нахана юкъахь даьржина ма-дарра, я нефтяной магнаташ кисана дуьллуш дац иза. ТӀаккха тахана цхьаммо, масалан, цхьа шена цхьа скважина яьккхина, нефть даьккхина, къа а хьегна, яма а яьккхина, качалка а хӀоттийна, шен цхьа хьалдаьккхина долу нефть а дац, цунна шен дуркур ду иза. Амма ша в общем иза цхьа пачхьалкхе ду, кхечунна цхьанний даккха йиш яц аьлла, иштта хӀума дац бусулба пачхьалкхехь. То есть къоманна даьхни ду-кх иза. ТӀаккха Дала царна делла долу. ТӀаккха цунна цхьа низам гӀотто йиш ю, аьлча низам гӀотто йиш ю, цигахь проблема яц. ХӀинца вай ма-аллара, хӀинца Катаро ма-дарри, хӀинца хӀора шайн гражданинна шаьш доккхуш долу нефтан тӀера, то есть декъе лоруш бу цара полностью. И цундела цаьргахь цхьа а къел яц, цхьа эшам бац, я массо а цхьатерра таро йолуш. Цундела иза хаза низамаш ду иша, шарӀано вайна билгалдина долу, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, дика хаттар ду, Аллах реза хуьлийла. ХӀора адаманна шен закат луш ди ду. Иза цуьнга хоьттуш дац иза. Цо мархи бутт кхаччалц дӀатетта йиш йолуш дац иза. Закат дийна царний, то есть мархи баттаца царна связано дац. Тахана вайна ма хаари, вай закат лунный календарь царна луш ду, закат лунный календарь царна дала дезаш ду. Иза керстанех календарь царна луш дац иза, 1 январь, 1 марта луш дац иза. Иза вай баттанаш царна дала дезаш ду, иза гӀурбан ди, вайн, масалан, девзаш дерш эр ду-кх вай, цундела хьахдина дарий, масал царний, мархи бутти, гӀурбан ди, ШаӀбанни, Раджабби, РабиӀул-Аввали, цхьа праздникаш долуш эр ду-кх вай. То есть цхьа событиш йолуш долу денош девза бусулбачу нахана, вуьшта календарь ца йовза, тахана ахьа Ӏарбо, вай календарь долуш долу беттанаш вахьа дийца, аьлча беттанаш ца девза вай. ТӀаккха и, масалан, бусулба сага шена ахча кердеана долу ди дуй, и ду цо зафиксировать дан дезаш дерг. Тахана хьажа Ӏожий, тахана 1 март ду, тӀаккха или 1 февраль ду, 1 февраляхьа вай календарь царна муьлха ди ду хьожа иза. Аза тахана, например, 25, масалан, Раджаб ду-кх, 25 Раджаб ду-кх, масалан, тахана. И 25 Раджаб дӀаязйо цо шен. Иза дӀатетта йиш йолуш вац иза. Иза, масалан, мархи бутт кхаччалц дӀатетта, оцу дийнахь дӀадала дезаш ду и закат. ТӀаккха цундела цуьнга хоьттуш дац иза, так. Амма ца хууш хуьлу иза, масалан, шена маца кердеанай, ахча там учётера сбить ца диний, цхьа иштта хьал дуй цунна. ТӀаккха иштта дӀахьатеттина, масалан, цхьа мархи баттахь дӀанисса дина, дала йиш ю, аьлча, иштта дала йиш ю иза, маца шена тӀедоьжна хууш ца хилча. Амма шена тӀе маца доьжна хууш далехьа, иза цу дийнахь дӀадала дезаш Дала цунна тӀедиллина фарз ду-кх иза, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цу хӀуманна леррина шен къамел ду иза, иза вай дӀатеттина дар, шай дӀадала дезаш долу ахчанаш дуй, и адамо нахана дӀадала дезаш закат дуй, ша закат цхьа отдельный тема ю иза, хӀора категори хьаха а еш, цу дӀа ца деллачунна хуьлуш дерг, цунна мел къа ду, и ша мел дерг вай, иншааллах, хьехор ду вай Дала мукъалахь. Иза цхьа отдельно хьехам беш хӀума дийр ду вай цунна. Баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Закат, масалан, машен юхкан ахча вахьа диллина цо, иза шаре даьллехьа, нисса шо даьллачул тӀаьхьа цу тӀера 250 евро дӀаделлачхьана ваьлла-кх иза, валлаху аӀлам. Цо юьйцург хьашт хилахь, иза ограждённый яцахь. Масалан, цо дӀатесча, иза йоккха бац, цо и комната, как я понял. ТӀаккха иза ша и комната юй, иза ограждённый яцахь от туалета, масалан, цхьа занавес тесна, цхьа хӀуманца цхьаьна ограждённый яцахь, цу чу ламаз дан мегар дац, иза хьашт лоруш ю. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, ша и закат дуй, хӀинца адами тахана, хьажалахь кхузахь муха ду. Если больше 85 грамм золота далехьа, и ша Ӏилаш долу ахча дуй, и закат юкъе догӀуш ду. Ӏилаш долу ахча закат юкъе догӀуш ду. ШолгӀа, хьан хьийзаш долу ахча ду, иза закат юкъе догӀуш ду, как бизнес. Иза закат юкъе догӀуш ду. ТӀаккха украшениша, уьш Ӏеркаш елахь, уьш закат юкъе йогӀуш ю. Украшениш, лелош йоцуш, Ӏилаш Ӏеркаш ю уьш. Как типа сбережение Ӏеркаш ю уьш, тӀаккха уьш закат юкъе йогӀуш ю. Цо хӀун до? Цуьнгахь, масалан, 40 грамм украшениш ю, там 100 грамм золота ду, и, масалан, там 10 тысяч долларов бизнес юкъахь ду-кх цунна. И цо мел дерг суммировать до-кх цо. То есть, например, в сумме у него получается где-то 20 тысяч долларов, 20 тысяч долларов, и цо 500 долларов закат ло. Иза как бы именно цун долахь долуш долу, закат догӀуш долу даьхни дагардан дезаш ву-кх иза. Уьш дагардай гӀовшах тухий цо закат ло, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. СагӀа дала, закат дала нийят доцуш сагӀа деллехь, цо и мел дукха деллехьа, закат тӀера долуш дац шуна. Цхьаболчарна моьтту ша дуккха сагӀа луш хилча, закат шена тӀера долу. Ткъа нийят ца деш цо дуккха даьхни дӀахоьцуш хуьлу иза. Дуккха даьхни нахана гӀо деш хуьлу иза. Закат догӀуш болу нах хуьлу цо гӀо деш берш. Машен оьцу вукхунна, цӀено оьцу вукхунна, квартира оьцу вукхунна, некъ буьллу, кхидерг до, школа йо. И цу закат, тӀаккха закат тӀера долий цунна, закат тӀера ца долу шуна цунна. ХӀунда аьлча إنما الأعمال بالنيات. Бусулбачнеха Ӏамал шен нийяте хьаьжжина ю. ТӀаккха цунна, цо шен закат тӀера даккха нийят дина хиллехьа, цунна закат тӀера дер дара, шен барам, шен даьхни лара а дина, шен мел ахча ду шега хьажа а хьаьжна, тӀаккха цунна закат тӀера дер дара. Вуьшта закат тӀера долуш дац, сагӀа мел дукха цо сагӀа луш валехьа, والله أعلم. Дика хаттар ду, بارك الله فيك. Ша джабият олу цунах, ша суӀач олу цунах. И закат хьалла, ша министерство заката хуьлу, бусул пачхьалкхехь, оцу байтул-мал кӀелахьа министерство заката хуьлу, или отдел заката хуьлу. ТӀаккха иза отдел заката чохь болх беш нах бу. ТӀаккха и нах хӀун до? Оцу наха нехан даьхни ду хӀинца, оцу нахе заморачиваться ца дайта, оцу нехан даьхни дагардеш, царна учёт еш, маса уьстагӀ бала безаш ву, яра маса бежана дала дезаш ву, яра маса эмкал яла езаш ву, яра мел ахча дала дезаш ву, массо а саг дӀавазийна хуьлу церан учётехь. ТӀаккха цара хӀун до, по адресно лела а лелаш, иштта суӀач олу царах, саӀи олу боху, ведда хьаьдда лелаш ву-кх иза. И закатан тӀера Дала Къуръан чохь закат дохуш болу нах царна юкъахь и организаци а хьахийна. И закат хьалагулош, «والعاملين عليها» аьлларг дуй, и закат хьалагулош болу нах буй, царна а закат доху аьлла Дала Къуръан чохь. Иза организация эр ду-кх вай тахана, общественная организация или благотворительная организация, или пачхьалкхехьа министерство заката хир ю иза. Министерство заката оцу закат тӀера шайн зарплата оьцуш хуьлу уьш. Царна дохуш ду-кх, и болх бу-кх церан. Они выделяют свою жизнь для этой работы, то есть это их работа. И за это они получают часть этого заката. ТӀаккха хьажалахь, и нах, цара дӀа а боьлхуша, нахигара ахча хьаллехьадо. Масалан, хӀора саган кӀетӀе боьлхуша, так, уьстагӀ дӀа а базар, так, окху шарахь маса уьстагӀ бина, окху шарахь маса бежана дина, то есть бежанаш лелош, уьстагӀ лелочарна хир ду, деши, бизнес лелочарна шайн учёт хир ю и так далее. То есть иза, и цаьрга дӀадала дезаш а хилла иза, ваджиб ду иза. Бусулба саго пачхьалкх йолчу хенахьа, бусулба паччахь волуша, бусулба пачхьалкх хилча, царна дӀа ца дала йиш яц цунна. Даже цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла, царна а ца луш цо, шена луъучу дӀахоьцахь, иза къобал хир дац, цунна иза юха а дала дезар ду аьлла. Цунна иза юха а дала дезар ду, шен дала дезашиг ца делла дера. Амма пачхьалкх ца хилча, низам а ца хилча, закат гулош нах ца хилча, имеется в виду цхьа низам долуш. Иза шена ша тешаш волу сагига, ша тешаш болчу нахе дӀадала йиш йолуш ву и закат. Или же, масалан, организацеш хуьлу тахана, цхьа благотворительный организацеш хуьлу, я, масалан, цхьа Ӏелим нах хуьлу, бевзаш безаш, то есть надёжный нах, бусулба нахана иза мелла, бусулбачу нахаца контактехь болуш болу нах буй, уьш бовза а бевзаш, и лаха а хуур болуш болу нахе дӀадала дезаш ду иза. ХӀунда аьлча цунна шен йиш ца хуьлу, масалан, бизнес лелош ву, кхидерг лелош ву, бежанаш лелош ву, цунна мичара хуур ду, хьанна хӀун йогӀу, масалан. ТӀаккха цунаха, соответственно, и наха царна общественный белхаш лелош болуш нахана дика хаьа, нехан учёт цаьргахь хуьлу, миска нехан учёт цаьргахь хуьлу, пекъарш хуьлу, бобераш хуьлу, бисан зударий хуьлу и так далее. Чохь баркаш берш хуьлу, то есть и ахча правильно распределять дан царна дика хуун дера, цаьрга дӀаделлачу гӀоле ду иза, хӀунда аьлча иза цо дика дӀакхачор ду-кх иза. Амма, масалан, цхьа доккха ахча дац, цхьа жима ахча ду иза, масалан, шена тӀера даккха цуьнга, шен таро ю цунна, нах бевза цунна и так далее, ша дӀадала йиш ю иштта хьолехь, ша дӀадала йиш ю. Валлаху аӀлам. В общем, цунах аьлча, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, праваша кехат ду иза муха дича, и кехата хьуна машен леле ца хаахь, эца мегар дац. Хьуна машен леле, ша ослунгахьа иза оьцуш дац иза, ослунгахь даккха дезаш ду иза. Масалан, цхьайолчу меттехьа, цхьайолчу пачхьалкхашкахь низам хуьлу-кх лаьтташ, и нахана юкъахь дукха даьржина юргаш хуьлу-кх уьш. И юргча а, ахь деша а дешна, эцча а цхьатерра ахча а долу хьан специально иштта нисса а дой, и нахига шайгара эцийтархьама, цара шаьш юргаш хуьлу-кх уьш, масалан, ГАИ-с юргаш хуьлу-кх уьш. ТӀаккха хьуна машен леле хаахь, низам а девзахь, некъ а бевзахь, кхидерг девзахь, хьан хан яц, масалан, и так далее. Или наоборот, доьшучу хенахь дукхох хан а йолу хьан, дукхох ахча а долу хьан, иштта меттехь цхьа проблема яц, кехат ду иза. ТӀаккха, амма хьуна машен леле ца хаахь, низам а ца девзахь, некъ ца бевзахь, ахь нахана зулам дан кхерам балехь, иштта меттехь, иза цхьана агӀор эца мегар дац, деша дезар ду, хӀунда аьлча иза нехан дахарца цхьаьна доьзна хӀума ду иза. ТӀаккха иза цу хьокъехь иза ду, шолгӀа, масалан, хӀинца хьо гаишник ву сацвина, масалан, цо хьоьга ахча доьхуш ду. Я, масалан, ахь цхьа нарушение йина. Масалан, хьо Ӏедале, цуьнга иза Ӏаязйича, рапорт Ӏаязйитича, хьо, масалан, Ӏедалан 5000 рублей дала дезаш хуьлу, праваш дӀаяла езаш хуьлу, машен дӀаяла езаш меттиг хуьлу, масалан, боху вай. ТӀаккха, я, масалан, гаишникан 500 рублей ло. Иштта меттехь ахь кӀезго долуш долу зе до. И гур хьалха, керста пачхьалкхан церан казна хьала а ца юьзу ахь, церан налог елла. ТӀаккха я кхузахь деллаг личный хир ду, кхузахь деллаг пачхьалкхан гӀур ду. Цундела ахь цушнел кӀезго долу зе дуста а дуьстина, хьайн ца валла луш долу хӀуманах тера ду цигахь дерг, взятках тера яц иза. ХӀунда аьлча взятка хьайн выбор йолуш, цхьа очередь обходить еш, цхьа нахал сихох чекхвалий, цхьа иштта меттехь лелош ю взятка, я, масалан, цхьа зӀе дӀатосуш, я, масалан, цхьа гергарло чӀагӀдеш, цхьа иштта меттехь луш ю взятка. Амма яра цхьа принудительный, масалан, хьо аэропортехь чекх ца волий, тӀаккха ахча ца делча, масалан, цхьа таможня сацвина хьо, налог ло боху хьоьга, цхьа телефон тӀе ло и так далее. Иштта меттехь луш ю принудительный ю иза, иза взятка яц, валлаху аӀлам. Закат, вай ма-аллара, Ӏибадат ду, ахи. Шен хьалхе а йолуш, шен чаккхе а йолуш. Марха муха ду? шен 30 де ду. Ламаз муха ду, шен ракаӀаташ долуш. Закат а шен Ӏибадат ду. Шен хан йолуш, шен зама а йолуш, шен барам болуш. Примерно аьлла, Делахь ярам, чу да мегар, тӀекхача мегге, масалан, кхочуш хила мега сан закат аьлла, иштта закат луш дац. Я хьайна луучу хенахь закат луш дац. Вай шимма ма-аллара, хьан закат барам, масалан, тахана хьо закат охӀлу юкъе вахана, масалан, тӀаккха нийсса шо даьллачул тӀаьхьа оцу дийнахь дӀадала дезаш закат ду, цхьа де тӀаьхьа татта йиш йолуш дац иза. Цхьа де тӀаьхьа таттахь, хьо фарз, хьайна тӀехь Дала тӀедиллина долу фарз дӀатеттинарг хуьлуш ву хьо. Далла Ӏеса волуш ву хьо. ТӀаккха фарз дӀатоьттучарах ву хьо. То есть фарзан хан тӀехъялийтинчарах ву хьо. Цхьа де ахь, хьалхох дала йиш юй, ас цхьа де, ши де, кхо де, маслахьатан, цхьа дӀавоьдуш саг ву, кхидерг ду, иштта меттехь хьалхох жима дала йиш йолуш ду иза. Амма тӀаьхьа татта йиш йолуш дац иза, цхьана денна тӀаьхьа татта йиш йолуш дац. Ткъа цундела вай ма-аллара, шен барам болуш, шен хан йолуш, шен низам долуш Ӏибадат ду иза. И Ӏибадат иштта кхочуш ца дезаш ду. Ас Ӏийса сагӀа лучу хенахь, так, яра закат ният долуш дӀало ас, и, масалан, так, яра кӀезиг юкъе даха а мега, тӀехвала а мега, ца вала а мега бохуш, иштта луш дац закат. Закат шен хан-зама тӀе ма-кхаьччахь лара а дина, так, учёт деш, шарахь чохь, шар чохь хьайн ди дӀа а яздина, и ди лара а деш, хьайн будильник хӀоттийна, календарь тӀехь отметка йина, так, день заката, тахана айфон чохь а даже хиджри календарь ю шуна. Кстати, хьалатуьйху йиш йолуш, официально вукхун йистехь параллельно. Раз, хьайн календарь хьалатуьйху, хьайн отметка а йой тахана, атта ду-кх и, да? Или хьайн Siri хьалатуьйху, поставь мне заметку через год, хьайна динг олий, дуй, закат дӀадала дезаш вара со олий, куьг тӀе ца дезаш тахана, до того атта ду-кх иза. Цундела иза, и низам ларо дезаш ду иза, и низамца хила дезаш ду фарз Ӏибадаташ, валлаху аӀлам. Хуьлу дерах, фарз ламаза, даже бехкамаш чӀогӀа ма буй фарз ламаз тӀехь. Масалан, фарз ламаза ният хийца йиш яц дӀадирканчул тӀаьхьа. Хьан ният хийцалахь ламаз духуш ду, масалан. ТӀаккха фарз ламаза лаьтташ бен дан йиш йолуш дац, хьо латталуш волуш. А суннат ламаз ваххайна а дан йиш ю, вижина Ӏиллаш дан йиш ю, агӀон тӀехь дан йиш ю, тӀаккха суннат ламазехь шен маттахь доӀа дан йиш ю, ният хийца а йиш ю, ши суннат тӀиг-тӀигал дан а йиш ю, дуккха хӀумаш ду-кх суннатехь дерг. А фарз ламазехь шен бехкамаш бу. Иштта закатехь а ду. Закат шен барам болуш, шен низам долуш, шен Ӏибадат долуш, хьуна Дала тӀедиллина фарз а долуш. Ислам динан кхоалгӀа болу бӀогӀа а болуша Ӏибадат ду иза. Иза доккха Ӏибадат ду иза. Тахана бусалбачу нахана ца девзаш долу. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьайн аьтту балехь цаьрга дӀаала деза, иза мегаш дац аьлла. Зударий ара а бевлла, кхечу махка а бахана, я кхечу республике а бахана, шайн шахьрера ара а бевлла, сафаре баха йиш йолуш бац, Делах теша, къематдийнах тешаш йолу зуда. Иза АллахӀ Дала хӀоттийна доза ду иза. Иза деша йоьдийла, иза хӀуъа дан йоьдийла, эцар йохкар йоьдийла, шен да волчу йоьдийла, шен нана йолчу йоьдийла иза. Оцу новкъахьа шен шахьрера ара а яьлла, сафар новкъа а яьлла, 80 километр тӀехъяьлла, и дӀайоьдучеллехьа, цунна йистехь боьрша саг хила йошу. Боьрша саг воцчу йистехьа зуда араяьлла йиш йолуш яц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, ахьа-м боху заочно деша яхана. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀедиллина долу фарз хьаж дуй, хьаж. Дала пхиъ бӀогӀан юкъера пхиъло болу бӀогӀа а бина, ислам динан и пхиъло болу бӀогӀа ца хилча, ислам дин кхочуш ца хуьлуш бусулба сага Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдан йиш яц зудчун йистехь боьрша саг воцуш, иза йиснехь. То есть, цуьнан да вацахь шеца ва, я ваша вацахь шеца ва, я кӀант вацахь шеца ва, иза хьаж дан яха йиш йолуш яц-кх иза, ойла еш. ТӀаккха кхидӀа дерг вай муха дуьйцур ду? Эцар йохкарий, Турция ярий, тахана Китай яхарий, вообще тахана вай зударшна цхьа проблема хеташ яц, Ингушетий, хьайнехь Дагестаний, деши оьцуш, кхидерг деш, тахана зударий, тахана совцалаш ма бац вайга тахана зударий. Иза хуьлуш ду, тӀаккха иза эрча долу, зинаш даьржа, боьхалла яьржа, тӀаккха зударий тӀеховш, шай и кера хӀума дӀа ма даханехь, цундела зударий чохь совцо безаш бу. Зударий арабовлуш хилахь йистехь боьрша нах волуш бен, арабовла йиш йолуш бац шуна. И боьрша нах, цунна чохь болуш болу боьрша нах боьрша балехьа, и зуда йистехь боьрша саг воцча яхийта йиш йолуш яц, Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, сафаре. Иза Делах тешаш елехь, къематдийнах иза тешаш елехьа. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза муха дийча хьаьжжан бехкам бу иза. Хьаьжжан бехкам бу иза, йистехь боьрша саг хила веза. Къобал хир дуй цуьнца аьлча, къобал хир ду иза. Иза Ӏес хир ю, но цунна хьаж къобал хир ду. Цунна дан йиш юй аьлча, дан йиш яц цунна иза. Но цо дахь, масалан, цунна хьаж къобал хир дуй, цунна хьаж къобал хир ду. ХӀунда аьлча цунна йистехь боьрша саг хилча, ца хилча, иза къобал хуьлуш ду иза. Амма яха йиш юй цунна цига аьлча, цига яха йиш яц-кх цунна. Оцу хьаж дан яха йиш яц цунна. ТӀаккха, да, тахана нах инзаре тамашийна хӀуманаш леладо. Тахана нах, ахьа-м зударий буьйцу, боьрша нах ца боьлху хьаж дан. Хьаж дан ваханчул тӀаьхьа сютой вала веза сан, хӀунда аьлча къа латта йиш хир яц, цигаьрка оза йиш хир яц, насва таса йиш хир яц, хьанехь динг дан йиш хир яц бохуша, цига хьаж дан ца боьлхуш белла дӀабовлу тахана нохчий. Хьажда ца боьлхуш, белла дӀаболу суьйли, масалан, шарахь иттуза боьлху хьажда. Нохчий белла дӀабовлу, и суьтой хила веза бохуш дуй, и нахана юкъе и хӀума а дуьллина, хьажда вахча суьтой хила веза бохуш дуй, тӀаккха малайка хила деза бохуш цунах, къа а ца латош, велла дӀавала везаш ву иза бохуш. Да, хьажа АллахӀ Дала вайн делла ниӀмат ду иза. Хьажа АллахӀ Дала хьан патарг дуй, масалан, гӀазкхаша олу начать жизнь с чистого листа. Вот АллахӀ Дала хьуна делла совгӀат ду-кх иза. Хьайн дахарехь ахь лелийна долу мел долу хӀума АллахӀ Дала цкъа а ахь ца динчу санна дӀа а доккхуша, Делан Элчано аьлла: «كيوم ولدته أمه», аьлла. Шен нанас дена винчу санна цӀанлуш ву и цу дийнахь аьлла. Хьаждачу дийнахь, Ӏарафатехь. ТӀаккха «الحج يجب ما قبله», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Хьаж динчул тӀаьхьа адамо лелийна долу мел долу хӀума АллахӀ Дала дӀацӀанош ду олий. ТӀаккха цхьа шеко яц, цо тоба дан дезаш ду ша лелийна долу хӀуманах, цига воьдучу хенахь, то есть, нийят цӀан дан дезаш ду цо, амма ша хьаьжжан ниӀмат ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала хьо цӀанош ву, хьо хӀора шарахь цӀано йиш йолуш ву хьо цу хьажанца. Ша ахьа баха дахарехь ца Ӏовса. ХӀора шарахь цӀана а луш, хьайн дахарехь, хьайн дахар Ӏайха лелийна долу къинош дерг, кхидерг Дала хьуна делла совгӀаташ ду уьш. Цундела бусулба сага муххале бӀаьргмециг хила йош вара, хьаж дан кхача, тахана бусулба вежарий бу, да, динах кхеташ бу, кхидерг ду. Хьаж дан цкъа а ойла йина а ца хуьлу цара, дӀо царна Парагвай а боьлху уьш, Куала-Лумпуре а боьлху, Лос-Анджелесе а боьлху, но хьаж дан ца кхочу-кх уьш, масалан. Ткъа цунаха иза тахана, тем более вай тахана долуш аьттонаш санна 100 доллар делла, иза интернет чу виза эцна 200 доллар делла билет эцна дӀавахча волу тахана. Бусулба саг цхьа хӀума ца эша, цхьа тур ца эша, цхьа хӀума ца эша тахана, 21 век телефон царна массо тур, массо гид ю тахана. Ткъа цундела, АллахӀ Дала оццул вайна иза атта динчехьа бусулба нах чӀогӀа ледар бу цу тӀехь. Билггал вай къомах болуш болу нах цхьа тесна ду-кх и хӀума дац, масалан. И цундела цу тӀехьа само еза бусулбашна. Амма зудчун вай хьал хьахдира, цу тӀера генам вели со, тӀаккха цо иза дахь цунна къобал хир ду, къобал хир дац бохург дац иза, амма къа латош гӀур ю-кх иза, кхечанхьа ма яххаре. Кхечанхьа дӀалелаш елахь цига а яхийш ю-кх цунна, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Дика хаттар ду, хаза хаттар ду, баракаллаху фик. ТӀаккха бусулба сага, масалан, шен латтана тӀехь, эр ду-кх вай шимма. Шен латтана тӀехь скважина ю цунна, масалан, и скважина йолуш эццахь цо латта, допустим, или цо еккхина-кх и ша скважина вай хьалха ма яккхаре. ТӀаккха, я, масалан, колодец ю-кх цунна, гӀу ю-кх цунна, цунна оцу тӀехь. Я окху ма бахара электростанция йоккху цо, или там ветровой, там, не знаю, мельница йоккху цо, башхалла яц иза, хӀу а ахь цигахь, я ахь кхаъ хьегга, ахь йина йолу хӀума хьан хуьлуш ю пачхьалкхехь. Цул тӀаьхьа хьан иза йорка йиш юй аьлча, иза йорка йиш ю хьан. То есть ахь цу тӀе кхаъ хьегга, ахь цхьана агӀор дӀа нисса дина низам, хи хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, масалан, шишан чу дерзина ахь хи, масалан. Хьайн гӀу чуьра хи шишан чу а дерзош, упаковать деш, кхидерг деш, дорка йиш ю, дорка йиш йолуш ву. Изза свет а ю, изза нефть а ду, башхалла нефть хьалха пачхьалкхе дурка, хьалха доттагӀчун дурка. ТӀаккха, иза дуьйцу, масалан, иза латта ду-кх эрна аренахь лаьтташ латта. Эрна аренахь лаьтташ латта ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من أحيا الأرض فهي لها», аьлла цо, «أو من أحيا الموات فهي لها», аьлла. فهي له, аьлла. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, вай динехьа пайда оьцучу наха, пайда оьцуш а боцуш, оха чу пока хьош вац шуна со. Пайда оьцуш а боцуш, лаьтташ долу латта дуй эрна аренехь, пустыня эр дуй вай цунах, я заброшенная латта, Делан Элчано цхьаммо чу а дерзина иза. Керт тоьхна чу а дерзина. Денна а дина, аьлла цо. Денна дина. Цу тӀе пайда эца иза воллахь, и латта цунна ду шуна совгӀатана, аьлла. То есть и латта цунна дола долуш ду шарӀанехь. Масалан, цхьана эрна аренехь Ӏуьллуш латта ду, ахь хьа а оьций, керта а тухий, цу тӀе, масалан, хьаьжкӀа дӀайоькъу ахь. Я хи доккху ахь цу тӀе, я цӀено до ахь цу тӀе. Башхалла а яц хьуна. Муьлххачу агӀор ахь денна дой и, то есть, именно, дола доккху ахь цу латтана. Дола доккху ахь цунна. Иза денна дар, иза ду-кх иза. Муьлххачу латтана, иза цхьа Ӏедал ду аьлла, цхьа билгалдаьккхина доцуш, я, масалан, цхьана маслахьатан билгалдаьккхина а доцуш, Ӏуьллуш долу латта ду шуна вай дуьйцуш дерг эрна аренехь. Иза вай пачхьалкхехьа, бусулбашнеха низамехьа, иза цунна дола долуш ду, навсегда. Цо цунна, цо иза чу дерзадахь дуй. Иза хаза низамашах низам ду иза. АллахӀ Дала хӀоттийна низамашах низам ду иза. Иза эрна аренахь латтанаш Ӏарк ца Ӏаркийта, нахе пайда эцийта, нах къе ца бисийта, нах латта доцуш ца бисийта, АллахӀ Дала хӀоттийна низамашах низам ду иза. Баракаллаху фик. Баракаллаху фик. Дика хаттар ду, АллахӀ реза хуьлийла. Ша и хӀума муха дийча бусулба сага, бусулбачу нахана зен дан йиш йолуш вац, иза вай ослунгахь лаьтташ долу, ла дарара ва ла дирар ду, низамехь лаьтташ долу. Ла дарара ва ла дирар. Нахана хьайна зен ца до, а нахана зен ца до аьлла долу. Иза вай лардан дезаш ду. Хуьлийла и хӀаваъ царна доьзна, хуьлийла и гӀовгӀан царна доьзна, хуьлийла иза башхалла яц иза, мусор царна, токсинаш царна и так далее. ТӀаккха иза цо цхьа шеко вай лардан дезаш ду, масалан, цо хьала а даьккхина, кхечанхьа дӀа а деана цхьа, масалан, промышленный цхьа низам гӀотто пачхьалкхо, промышленный меттехь бен, масалан, нефть кхаьркхо йиш яц олий, я нефть обрабатывать дан йиш яц. Меттехь промышленный зоне дӀа а воьдий, шен меттиг снять йой или эца а оьций, цо цигахь, масалан, шен гӀирс дӀа а гӀоттабай, цигахь кечйор ду цо иза. Нахана юкъахь ца кечйор, юьрта юкъахь, масалан, бан аса, цхьа представить ма-дарра, юьрта юкъахь цхьана скважина дӀа а гӀоттийна, нефть кхаьркхо воллахь, нахана новкъарло хир ю цунах, гӀовгӀа хир ю, кхидерг хир ду. Иза лардан дезаш ду, цхьаъ, шолгӀа хӀаваъ, масалан, пачхьалкхо лардан йиш йолуш ду, хӀаваъ лардан йиш йолуш ду. ТӀаккха бехкамаш гӀитто йиш йолуш ю, бехкамаш гӀитто йиш йолуш ду. Ткъа хьаладоккхуш долу нефтан, масалан, цхьа ограниченеш гӀитто йиш ю, масалан, там оцу Ӏелимашна дуста а дуьстина. Масалан, цхьа бугӀера цхьа недраш яслуш, кхидерг хуьлуш, масалан, цхьа замена езаш, нефть хьаладаьккхина, оццул хи чу дотта дезаш, масалан, цхьа хӀуманаш хуьлу-кх, и хӀуманаш а лардан дезаш ду, цхьа шеко яц, хӀунда аьлча, масалан, латта лега доллахьа, чу эга доллахьа, масалан, нефть хьаладоккху аьлла. Иза теори бакъ елахь боху, цхьаболчарна бакъ яц боху и теори. Бакъ елахь боху-кх вай. То есть, цхьа низам гӀотто йиш ю, масалан, цхьа определённый батта чохь, цхьа определённый количество бен даккха йиш яц аьлла, иза а гӀотто йиш йолуш ду, иза, ну, низаман царна догӀуш хӀума ду-кх иза, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, АллахӀ реза хуьлийла. Ша низама адамийн маслахьат царна доьзна долу муьлхха низама шарӀано къобалдеш ду, иза цунна бух бу вай хьовсича. Цунна бух бу. ТӀаккха хуьлийла иза вай, масалан, хӀинца керла-керла хӀума юкъа дуьйлуш ма хиллий, Делан Элчан зама дӀаяьллачул тӀаьхьа юкъа ма дийлиний, масалан. ХьаштагӀа хуьлийла иза, общественный ванна хуьлийла иза, некъаш хуьлийла иза, транспорт хуьлийла иза. То есть цу хенахь юкъа даьлла ду и низамаш. Тахан, да, современность ю, улучшать еш ю и хӀуманаш. Но и низамаш хилли аьлча, низам хилла. Адамийн маслахьат царна доьзна долу муьлхха низам ду, иза юкъа даккха йиш йолуш ду. Иза, масалан, тхьа Делан дозанаш дуй, Дала гӀиттина долу дозанаш, цигахь общий правило хӀун ю? Дала гӀиттина долу дозанаш ахь хедош ца хилчхьана, дохош ца хилчхьана, низам гӀоттарх, адамийн маслахьатан низам гӀоттарх цхьа а галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха, масалан, хуьлийла иза, ахь ма баххара, светофор, масалан, юкъа йоккху вай. Светофор хуьлийла иза. Там полосаш хуьлийла уьш, масалан. Некъа, цхьа дӀайоьдучуьнга иштта йолуш, хьайогӀучуьнга вуьшта йолуш. Ӏумар заманехь, масалан, зударшна отдельно некъ бина хилла, масалан, боху вай, Мединатехь. Зударий бен лелаш боцуш. То есть оцу некъа тӀе боьрша саг вала йиш йоцуш, масалан, боху вай. То есть некъ аьлча-м цхьа дукха чӀогӀа доккха хир ду иза, уличаш хилла-кх, можно сказать. ТӀаккха, то есть зударий бен лелаш йоцу меттигаш хилла, то есть цу некъа тӀе ваьлча гӀуда тухуш, масалан, я, масалан, човхош, я кхидерг корта дӀабохуш, там, не знаю, и так далее. ТӀаккха иза гӀотто йиш йолуш ду, гӀуданаш гӀитто йиш йолуш ду, Делан дозанаш дуй, Дала гӀиттина долу хьад юй, цул тӀеха а ца волуш, хуьлийла иза финансовое наложение, масалан, там, ахчан штраф, хуьлийла иза, масалан, гӀуда, как бы физически гӀуда хуьлийла иза, я финансово гӀуда хуьлийла иза, я цхьанхьа махкара вала везаш гӀуда хуьлийла иза, я чохь Ӏен везаш гӀуда хуьлийла иза. Тайп-тайпана ду-кх уьш. Уьш ша муьлхха а гӀитта йиш йолуш ду, маслахьате хьаьжжина, замане хьаьжжина, оцу, масалан, пачхьалкхо просто так придумать деш гӀуьттуш ма дац уьш, адамийн хьаште хьаьжжина, нахана юкъахь лелаш долу хӀумий, масалан, ахь ма баххара, машинаш юкъа йовла, кислород баьхьдала долалла, там, и так далее. ТӀаккха иза цхьа ограниченеш юкъа йовла, масалан, там, бензинниг лелор яц вай, масалан, там, окху гӀаланехьа электрический бен лелор яц аьлла, низам дилла йиш ю, низам дилла йиш ю, цхьа а проблема яц цигахь. То есть иза вай цхьаболчарна моьтту, ахь ма баххара, цхьа шарӀ ду аьлча, всё, тӀаккха дӀабахана верблюдаш тӀе ховш беза вай. ХӀа, иза дац вай дуьйцуш дерг. Иза цхьа динах бела гӀерташ, динах ца беш болуш, наха юкъа доккхуш а, лелош а хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха вай динна цкъа-цкъа Ӏилман дуьхьал хилла дац, я хир долуш дац. Ӏилма вай дин чуьра арадаьлла ду Ӏилма. ТӀаккха луьра Ӏилма, дуьненан Ӏилма, эхартан Ӏилма, ша мел дерг а вай дин чуьра арадаьлла ду иза. Хьо тахана Европехь долуш долу Ӏилманаш хьо хьаьжча а, цигахь муьлххачу агӀор дӀакегича а, юхадоьрзуш дерг бусулбачу нахе юхадоьрзуш карадо хьуна. ТӀаккха цунах просто цара беш болу тӀом буй, долу дуьнено беш болу тӀом ма бусулбачу нахана дуьхьал чӀогӀа болуша, тахана цхьаболу бусулбачу нахана а моьтту-кх, уьш нийсонан тӀехь бу, бусулба нах тӀаьхьа бисина бу, отстала бу, хьайнех дерг ду и так далее. Тахана мел долу дуьне бусулбачу нахана дуьхьал болх беш болу дела, вай хьал иштта ду. Валлаху аӀлам. Вай ма-аллара, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, кертанаха а, машенашаха а, уьш дукха хилахь а, уьш эцар-йохкар Ӏалашо а йолуш эцна яцахь а, то есть транспортий гӀишлой, транспортий гӀишлой, иза цхьа как, муха олу цунах, как чисто деньги эр дуй вай, как сбережение. Например, цхьа роскошный машен ю, Цунна мах жима хьал ма баьлла, дӀаюркур ю аьлла. Иштта, пока юркуш яц, дӀаюркур ю аьлла, как сбережение, ахча сохранить дархьама. Эцна хуьлийла цо иза как деньги, лаьтташ ю-кх иза лелош йоцуш, масалан. Я иштта Ӏалашо йолуш, эцна цӀено ду, масалан. ТӀаккха пайда оьцуш а доцуш, эр ду-кх вай. Как бы именно в план сбережения или же торговли. ТӀаккха иштта хилча, цунна закат юкъа йогӀур ю иза. Амма хӀинца окхо бохуш долу хӀума, масалан, аьтту хилахь, то есть как, типа, ахча дайа ца дайархьама, кӀентишна, масалан, кертанаш оьцу-кх цо ваха уьде. Кхо-виъ кӀант ву, масалан, кхо-виъ кӀантана керта оьцу-кх цо. ТӀаккха шен аьтту хилахь цӀено дийр ду аьлла. Цу тӀе цхьа а закат догӀуш дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Закат ша ослунгахь шен махкахь луш ду. Заката, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз вахийтинчу хенахьа, Дела МуӀазига цо муха аьлла? Церан царна юкъера даьхни хьаэций, церан пекъаршна дӀасадекъала аьлла цо. Ӏелимнаха цигахь далил лаьцна, къоман юкъахьа, масала, закат луш болу нах шайн шахьарехь, шайн къоман юкъахьа дӀасадоькъуш ду аьлла цара и закат дуй. Ослунгахьа шен къоман дӀасадекъа дезаш ду иза. Тахана, масалан, хӀинца Европехь кхечанхьа таронаш йолуш йолу меттигашкахьа, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахьа, закат дала хьакъ долуш саг вац аьлла хеташ хьал хилча, масалан, или социалки тӀехь ву миска саг, масалан. ТӀаккха или миска нах бац-кх цигахь вообще, в общем. Иштта меттиг хилча, тӀаккха цигара арадаккха йиш йолуш ду иза. Цигара арадаккха йиш йолуш ду. ТӀаккха или, масалан, цхьа чӀогӀа хьашт ду-кх, масалан, хьан махкахь бу миска нах. Амма хьан махкахь бу миска нах. Амма, масалан, дӀо цанахь хӀаллакьхуьлуш бусулба нах бу-кх цанахь, Бормехь или там Бирмехь яра иза. Я, масалан, у дехьа, масалан, чубуьркин вежарий бу, я, масалан, йижарий бу. Да, именно цхьа, я, масалан, Палестинехь долуш долу хьал ду хӀинца дӀадоьдуш долу. Иштта хьал долуша, лаьтташ хилча, вай маслахьате хьажа а хьожий, иштта меттехь дахьийта йиш ю олу Ӏелимнаха. Иза махкара арадаккхар лаьцна ду закат, валлаху аӀлам. Вай хьахдинарг хӀун дара, масалан, иштта долу хӀума муха дийча цхьа долу хӀума цхьа хьашт юкъа доьдуш хила мега цигахь. Но хӀинца иштта долу хьашт муьлххачу пачхьалкхехь хила йиш йолуш ду иза. Маьждиг хуьлийла иза, Къуръанаш дӀасадекъар хуьлийла иза. Я колодец яккхар хуьлийла, кхидерг хуьлийла, масалан, ялта цхьаьна доьзна хуьлийла иза. Иза массо а хенахь и хьашт массо а меттехь лаьтташ долуш ду иза. Цундела иштта долу хӀуманаш, масалан, хьалха дийхар, Аллаху аӀлам, суна нийса ца хета, масалан, хьан къоманна я хьан бусулбанийн умматана тӀекхаьчча боккха бала а болуш, масалан, хуьлийла иза, масалан, паргӀат бан безаш йижарий, хуьлийла иза, масалан, тӀехӀуьттина лаьтташ гӀазот, цхьана къоман, масалан, Палестинехь санна. Иштта долу хьал долуш лаьтташ, масалан, цхьанхьа колодцаш йохуший, хӀу цхьана маьждигаш дешший, иштта ахча дӀасакхехьийтар нийса дац. ХӀунда аьлча хьашт чӀогӀа долчуьнга дахьийта дезаш ду иза. Я дарурат хилча ма, илла-билла цига дахьийта дезаш ду иза, масалан. Необходимость ду-кх вай. Иза Ибн Таймигара деана-кх иза, цо, масалан, татараш тӀелетта а болуша, цо хьаж дан магош ца хилла нахана. Хьаж дан шайн вовшахтоьхна долу ахчанаш Делан некъа тӀе гӀазоте дӀадахьийта олуш хилла цо. ХӀунда аьлча умматана тӀеӀоттаелла хало ю, кхузахьа хьаж дан, масалан, сбереженеш еш нах бу, я хьаж дан гӀерташ нах бу. Цундела цо им пресекать деш хилла, цо магош ца хилла, хьаж дан оцу юкъана цо гӀазотана дӀахьажо деза олуш хилла, валлаху аӀлам. Вакъф боху иза Делан некъа тӀе юьстах яьккхина хӀума ю, дола яла йиш йоцуш йолу. Дола яла йиш йоцуш йолу. Ткъа и вакъфа пачхьалкхо ян йиш йолуш ю, бусулбанаш наха ян йиш йолуш ю. Вакъф боху хӀун ду, масалан, вакъфа, то есть да воцуш эр дуй вай, то есть да вала йиш йоцуш, Делан некъа тӀехь дӀахоьцуш хӀума ю-кх иза. Делан некъа тӀехь именно. Масалан, Ӏусману, радияллаху Ӏанху, шен бустан дӀа ма хеццаре, масалан. Бустана беш ю-кх, беш, масалан, чохь колодец йолуш, хи царний. То есть бусулбанаш наха маслахьатан, цхьанне дола яла йиш йоцуш, лаьтта-кх и, масалан, и вакъф. И мел ю, масалан, и пайда цунах хьаболуш мел бу, хуьлийла и школа, хуьлийла иза маьждиг, хуьлийла иза беш, хуьлийла иза, башхалла цо а хила йиш йолуш ю цигахь. ЦӀено хуьлийла иза, гостиница хуьлийла иза. Масалан, цхьана саго бусулба пачхьалкхехьа гостиница йоккху, масалан. И гостиница цо олу, яра бусулбанаш нахана вакъф ю шуна олий. Вакъф ю боху, цхьанне дола яккха йиш йолуш яц, цунна цу тӀера ахча даккха йиш йолуш дац шуна, масалан, нахигара. То есть нахана некъ боьхна висина волу бусулба сагана, я вообще любой сагана, яра саг чу вахийта меттиг ю шуна олу цо. И хӀума цхьанне дола яккха йиш йолуш яц, оцу хӀуманаха бусулба нах пайда эца йиш йолуш бу. Иза шарӀанехьа Дала вайна деана хаза совгӀата, хаза низам ду иза. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабо даже целый латтанаш дуй, латтанаш, определённый территориш, я бешанаш определённый, вакъф дӀагӀиттош хилла. Вакъф дӀагӀоттича бусулбанаш любой саг чу а вахана, шена йиш йолу хӀума хьаэца дӀаваха йиш йолуш. ТӀаккха цӀенош хилла иштта, Меккехь, Мединехь, кхечанхьа вакъф цӀенош дуй, масалан. Иза цу чу а вахана, шена муьлхха саг буьйса яккха йиш йолуш. Иза и низамаш, алхьамдулиллахӀ, бусулбанаш нахана юкъахь хилла ду уьш. ТӀаккха и бусулбанаш нахана массо а къематде тӀекхаччалц хир долуш хьукма ду иза, дӀадаьлла а дац, иза тахана применимо ду иза, вай ма-баххара гостиничный проект хуьлийла иза, я, масалан, ялтаца, я хица связано, я светаца связано, масалан, окху ма-баххара скважинаца связано, скважина йой, масалан, бусулбанаш нахана, кху тӀе хьаболуш болу пайдах, цо, масалан, цхьаьнгге ахча даккха йиш яц шуна олий, Делан некъа тӀе дӀахоьцу-кх цо иза. Цунна и болх беш мел ю цо дӀахецна йолу хӀума болх беш мел ю цунах ял хир ю оцу сагана и дина волчун, валлаху аӀлам. Ровно год назад у меня не было денег, и я был в долгах. Где-то полгода назад я раздал долги и за последние 3-4 месяца собрал 10 тысяч долларов. Должен ли я с этих денег платить закат, боху. ХӀинца окхо бохуш долу хӀума ду, за последние 3-4 месяца, вот, после того, как в твои руки попали 5500 долларов, хьо закат охьалуш чу вахана оцу дийнахь. И ровно с этого дня, например, там, 2 месяца назад, эр ду-кх вай, 5000 долларов вовшах кхетта-кх хьан. И 2 месяца назад ты зашёл, закат охьалу юкъе вахана хьо, да, ровно через 10 месяцев ты должен платить закат с тех денег, которые будут у тебя тогда на руках. Не эти 10 тысяч долларов, а те деньги, которые будут у тебя на руках через 10 месяцев, примерно бах у нас. То есть хьоьга 5500 доллар кера кхаьччу моментехь дуьйна да хьо бехаш болчу нахана юкъе воьдуш, закат дала дезаш болчу нахана юкъе воьдуш, и через год ты должен платить с этого дня закат, валлаху аӀлам. Делахь цунах ала оьшуш хӀума дисна моьттуш вац со. Тавхьид дуьйцуш, Дела цхьаъ вар дуьйцуш, хьан доьзал валехь я хьан чохь саг валехь, шайтӀа дуй хаалахь бохуш волу сага, иза цунна суна ца хаьа, кхин цунна хӀун пояснение еза. АллахӀ Дала шайн маттаца арадоккху церан и кийрара боьхалла. И ша адам илбаза хилар бен кхин цхьа а билгало яц цигахь. ХӀунда аьлча Дела цхьаъ ве бохуш волу сага шайтӀа ду баха цо. Но он подразумевает под это, Ӏакъидат хир ю-кх цо юьйцург, масалан. То есть Ӏакъидат юьйцуш саг хилахь, я Дела цхьаъ ве бохуш саг хилахь. И хӀун бохург ду, хьоьга ширк ма де бохуш саг хилахь, Делаца накъост ма лаца, устазига ма кхайкха, мегаш дац иза, ширк ду иза бохуш саг чохь хилахь, и шайтӀа ду баха цо. И шайтӀа ду баха цо. Иза суна ца хаьа, цул йоккха боьхалла кху дуьнен тӀехь хила йиш яц. Цунна юьхь тӀехь ду и сипат, и адам илбазал сипат дуй. Ткъа цундела АллахӀ Дала шайна йогӀуш йолу меттиг дӀаелла-кх царна. АллахӀ Дала шайна йогӀуш йолу меттиг дӀаелла царна. Кхин диккоха хила йиш йоцуш. Царна дезза лайла ду-кх иза. АллахӀна лай уьш хила реза ца хилла, тавхьид, Дела цхьаъ ван уьш реза ца хилла, цундела шайна, шайн Дела а лаьцна, цунна Ӏибадат деш Ӏаш бу-кх уьш. Кхин суна ца хаьа цаьрга кхин хӀун эр ду. Цундела АллахӀ Дала церан маттанаш тӀехь, Дала Къуръан чохь мунафикъашах лаьцна ма-аллара, хьуна бевзар бу хьуна уьш церан маттанаш тӀера арадолуш долу хӀуманца аьлла. И къайла ца дахьало-кх цаьрга, алхьамдулиллахӀ. И къайла ца дахьало, и боьхалла къайла ца яхьало, и гуттаре а боьха волчуьнга илла-билла а ца яхьало и къайла. Цундела АллахӀ Дала шайн матта тӀехь гучудоккху, тавхьидан дуьхьал араваьлла волу сага, АллахӀца а, цуьнан элчанца а тӀом кхайкхина араваьлла волу сага АллахӀ Дала билгалвоккху нахана хьалха. АлхьамдулиллахӀ. ДӀа ца делла долу закат, масалан, хьалха шарахь дӀа ца делла долу закат, дӀадала доькъуш дӀадала йиш юй, аьлча дӀадала йиш йолуш ду иза. Ӏелимнаха хьахдо иза, хьуна мел ду хууш, барам хууш, са посчитать хьоьга бухгалтери ялар йолуш, примерно хотя бы бухгалтери хьоьга ялар йолуш елехьа, иза лара йиш йолуш ду. Цо, масалан, шига 22-м году ахча керда доладелла, 25 тысяч евро кердеана цунна. ТӀаккха 23-м году 5000 тӀера, то есть закат дала дезаш хилла иза. Нет, 22-м цунна ахча кердеана, масалан, со хьалха дуьйна дац ахча ду, масалан, 22-м 5000 евро ду. Оцу и 5000 евро шо даьлла хиллехьа хьо 22-м году цу тӀера закат дала дезаш вара, юха 23-м году 10 тысяч тӀера дала дезаш вара хьо. То есть, получается, 5000 тӀера, 10 тысяч тӀера закат делчхьана волу. 24-м году хьайгахь хӀинца долуш долу ахчан тӀера закат лур ду ахь, масалан, шо даьлча. Иштта нийса хир ду хьуна, валлаху аӀлам, Ӏийна йолу подсчёт. Ша иза аслунгахь дан мегаш дац, иза, вайн ма хаарий, цо, масалан, цо цара искусственным образом деш ду-кх цара, искусственным образом деш ду, и боьрша сагина, зудчунна, массо а аура еш ю-кх цара тахана. Ша аслунгахь деш дац иза, иза, масалан, кхин нехан зудчунна, боьрша саги тӀадам чу билла йиш яц. Ткъа тем более, хӀинца окху зудчунна, боьрша саганна, и хьал вовшах тухий, и тӀадамаш вовшах тухий, масалан, кхоалгӀа йолу зудчунна чу дуьллуш ма дай цара иза. То есть иштта муха оцу нах ала, зудчунна чу дуьллуш а доцуш, деш хилча ма, ну, то есть медицинский, как бы, цхьа способом деш хилча ма ша хир дара иза. Амма нехан зудчунна чу дуьллуш хилча мегар дац иза, Аллаху аӀлам. ТӀаккха ша окхунна, масалан, окхунна дан мега иза, масалан, естественным образом далаш дацахь, масалан, и боьрша саг и тӀадам хьаэцна окху зудчунна чу билла мега аьлча, чу билла мегаш бу иза. ТӀаккха иза цхьа а проблема яц, то есть ша искусственно иза яр. Но нехан зудчунна иза чу йиллар, то есть окхуннег, вукхуннег, шиннехь а нехан зудчунна чу йиллар, иза уже мегаш дац, валлаху аӀлам. Если иза бер дан йиш йоцуш елехь, масалан, яр зуда, но бер хила йиш йолуш елехьа, иза дан а дина, масалан, ятӀайина хьаэца йиш йолуш ду иза. То есть, масалан, бер дан йиш йолуш иза яцахь. Амма кхечу зудчунна чу дилла йиш яц иза, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша праваш, авторский праваш, жайн хир дуккха дуьйцу, авторский праваш йолуш, жайн копи хьаэца лело йиш юй боху кхо. Иза или эцар мегар дуй боху цо, эца мегар дуй. Иза, Аллаху аӀлам, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Иза и праваш тӀехь Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, иза лоруш ю я яц аьлла. И авторский праваш ю, уьш лоруш ю я яц. ТӀаккха цигахь цхьа конкретно билггал далил дац цу хьокъехь деана, хӀунда аьлча и жайна ахь оьцуш ду, ахь эцна долу жайна хьайн лаьа копи яккха, хьайн лаьа дага, хьайн луъург дан йиш йолуш ву хьо цунна, масалан. То есть любой ахь эцна йолу материал ахь эцна ма ю, и цул тӀаьхьа хьайн лаьа скопировать, хьайн вевзачунна дӀаяла и так далее. Иза основа ю. То есть иза бух бу, ша аслунгахь дерг иза ду, масалан, ахь эцна курс хуьлийла, ахь эцна жайна хуьлийла, ахь эцна хӀуъа хуьлахь, ахь эцчул тӀаьхьа ахча делла хьаэцна маслахьат ма дуй иза, хьайчунна дӀадала, я, масалан, хьайн лаьа дӀайорка, хьайн луъург дан йиш йолуш ву хьо цу тӀе копи яккха, валлаху аӀлам. Иза ахьа, масалан, хьайна тӀе язош, ас дазийна жайна ду аьлла, хьайна тӀе язйина нехан жайна. Иза уже мегар дац, амма копи яккхар цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ша дозалла тӀехьа закат чӀогӀа лор Ӏелимаш наха, мархал, хӀунда аьлча марх дитина волу сагана хьокъехь керстанал ца деана, закат дитина волу хьокъехь керстанал деана. Керстанал деана, Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие ю, закат дитина волу саг керста ву я вац аьлла. Абу Бакр ву цаьрца царна тӀом бина дера, закат ца луш дуьхьал бевлла болчу нахана, цо цаьрца тӀом бина, уьш муртадаш лерина. ТӀаккха и закат инкарло еш, закат къобал ца деш хиларш бу-кх уьш. ТӀаккха и церан хьокъехь разногласие ю, цхьаболчара просто цхьа иштта мо, цо от лени, то есть ледарло йолуш ца лушчарна керстанал тӀе ца дужу аьлла, цхьаболчара иза цо инкарло йина яцахь боху ду-кх иза. ТӀаккха иштта Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие ю закат хьокъехь. Мархи хьокъехь иштта разногласие яц. Марха, масалан, дитина волу саг керста ву ца аьлла Ӏелимаш наха. ТӀаккха цундела, цуьнан важность хьаьжча, Дала Къуръан чохь «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة» аьлла, массо а меттехь Къуръан чохь закатий, ламазий цхьаьна хьадалийна ду. Закатий, ламазий цхьаьна хьадалийна. То есть дозалла дийцича, иза, то есть хьадис юкъахь порядок а тайп-тайпана ма яъний, цхьайолчохь хьалхадеккхина, цхьайолчохь тӀаьхьадеккхина. ТӀаккха иза порядок яц вайн именно указывать деш, а именно хьахдина дерг дуй, Къуръан чохь, суннатехь хьахдина дозалла дуй, иза закатий дерг дезагӀа ду мархан яла, валлаху аӀлам. ТӀаккха закат совнах дала мега элира-кх хьалхара хаттар, дистеллера суна. И закат, масалан, шена тӀедоьжна 10 тысяч доллар цунна закат тӀедоьжехь, шен малов совнах дала йиш йолуш ву иза, шен лаьа 20, шен лаьа миллион башхалла яц, и цо делла долу 10 закат хир ду, а цо совнах делларг сагӀа хир ду. Иза сагӀан юкъе гӀур ду, закатта кхин дуккха хуьлуш дац иза. Шен лаьа совнах дала йиш юй цунна, шен малов совнах дала йиш йолуш ву иза, амма совнах дерг цунна сагӀа хир ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза Ӏелимаш наха хьахдина ша сиясату шарӀи юкъахь догӀу и хаттар, и услуги юй. Иза, масалан, Ӏелимаш наха хьахдо пачхьалкха обязанность эр ду-кх вай, пачхьалкхана амарш юкъе догӀуш ду, нехан маслахьат дуй, общий маслахьат эр ду-кх вай. Иза латтар. Цу юкъе цара дуьххьара хьахош берг некъ бу, и некъ Ӏумаран заманехь дуьйна, да, Ӏумар са хӀоттийна хилла, и низам некъаш тодеш, некъ нисбеш, тӀаккха зударшна отдельно некъаш деш, тӀаккха ворданшна отдельно некъаш деш и так далее. ТӀаккха и некъан маслахьата пачхьалкхе обязанность юкъе догӀуш ду олу цара иза. То есть, как бы, государство обязано предоставлять людям необходимые для жизни вещи. Даже это ниӀмат иза далехь а, масалан, канализация эр ду-кх вай шимма. Канализация необходимо хӀума ду-кх иза тахана, масалан, да. ТӀаккха свет эр ду вай шимма, газ эр ду вай шимма, башхалла яц, то есть свет а и газ а хорошо общий елехь а. Да, чу йига еш ма ю уьш. Чуьйгаш ма ю уьш, хӀора стагана турба а йоьдуш, кхидерг а йоьдуш, счётчик хӀоттош, кхидерг деш, масалан. ТӀаккха чуьйгаш ю уьш, масалан. ТӀаккха хӀинца и некъаш ду, масалан. ТӀайнаш ду. ТӀаккха и ша мел дерг, как бы, в общем, иза как обязанность государства ю иза. То есть в основе своей государство не должно брать налоги за те услуги, которые людям необходимы. Не как цхьа дополнительный цхьа роскошь, а именно необходимо. Дорога необходима, газ необходим, канализация необходима и так далее. То есть необходимые вещи государство в основе своей должно как бы делать и предлагать людям бесплатно. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, то есть как бы это входит в её обязанность. Тамам? ШолгӀа, имеет ли право государство, имеет ли право, сейчас второй вопрос, как бы основан на твоём вопросе, имеется в виду вторую, царни проблема, хулахь эр ду кхойши, масалан, хорошо, свежее государство, ама бахар или хӀетца, когаш тӀе гӀуч ду и так далее. Имеет ли право государство брать у людей деньги за то, чтобы им дороги улучшать, эр ду кхойши? Канализацию там, не знаю, развивать, там свет, газ, масалан, цхьана йоцчу юьрти проложить и так далее. Оцу нахигара и чуьйгург, и дӀатӀеюьгург, вай я даьхни эцаш юй, масалан, и хӀума меттадала даллалц эр ду кхойшим. То есть до тех пор, пока мы не оправдаем свои расходы, аьлла. Масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь ду-кх иштта низамаш. Масалан, тӀай дуьллу цара, и тӀай дилича, цу Турцехь, масалан, кхаа шарахь и тӀай платный хуьлу, масалан. Кхаа шарахь и тӀай платный хуьлу. Тамам? И кхо шо дӀадаьлча или пхи шо дӀадаьлча, и тӀай бесплатный долу. До этого хӀун ду, хӀун боху цара, типа, хьан дуьйцург иза ду. То есть, что вот это время мы оправдывали то, что мы затратили на этот мост, масалан. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже бесплатно долу иза. То есть, некъ ца иштта ду, масалан, некъа, например, керла биллина болу некъ цхьа определённое время цхьа мелла беза хуьлу, цул тӀаьхьа цхьа, ну, копейкаш юхах цунах. Копейки для чего берутся? Вот это тоже мы можем рассматривать. Копейки берутся для того, чтобы содержать охрану, там, не знаю, да, обслуживание и так далее, и так далее. То есть имеем ли мы право это делать, аьлча, вайшимма, мы имеем право это делать именно в рамках затрат или там обслуживания и так далее. Но мы не имеем права народу продавать её же вещи, её же богатство, например, там, светик, газик, кхидерг, или же, например, народу продавать же наши, например, дополнительные. То есть, оцу некъ биллина вайшимма, и некъ биллинера аьлла, пачхьалкхо адамигара ахча а лехьош, массо а хенахь, масалан, Европехь, кхечанхьа, то есть дуккха меттехь ю-кх, платный некъаш ду. Но, например, у нас есть дорога, например, которая государство проложило народу, эта дорога нормальная, хорошая и так далее, но, например, она проложила автобан для того человека, который хочет там 300 километров в час пролететь, например, есть параллельно, Европехь хьуна гина хир ду, Турцехь ду уьш, то есть массо а меттехь обязательном порядке бесплатный некъ хуьлуш бу, кхузахь бу, и цигахь ца хаьа суна, и платный некъ бу параллельно для того, кто хочет на платной дороге поехать. Иштта дан мегаш дуй аьлча, как дополнительный роскошь эр ду-кх вайшимма, хьалха ма дийцира вайшимма необходимости, роскоши. Вот и роскошь гӀотта йина цу тӀе ахча даккха йиш юй, масалан, кхузахь муха ду иза, это делают частные фирмы, такие как мы с тобой, например, там, хьа цхьа строительную компанию, ты делаешь автобан на определённом участке и можешь зарабатывать на этом деньги у людей, которые хотят быстро поехать через этот автобан. То есть, и хӀума дан йиш ю аьлча, дан йиш ю, цхьа проблема яц. То есть это как в роскошь, но необходимость ты должен предоставлять государству, то есть людям, ты должен предоставлять необходимое, то есть цара, масалан, некъ билла безаш бу, некъ билла безаш бу, но роскошь уже это как бы уже дополнительный доход хир ю-кх иза, валлаху аълам. ТӀаккха необходимость, например, хӀинца тахана лору вай заманиг хьаьжча, тахана хьалха машен необходимость ца хиллехь а, тахана, масалан, нахана необходимость хета и машен, масалан, боху ас. ТӀаккха иза водопровод ю, например, водопровод, хӀинца ахь гӀа а гӀой, масалан, колодец чуьра хи гулде эр ду ахь, масалан, пачхьалкх ю хьоьгахь, короче, ас хьан ца даладо шуна, короче, дӀа а гӀой, шайн колодец, шайн флягаш тӀекхе, шайн салаш санна аьлла, эр ма дац вайшимма. Так, то есть мы должны хотя бы, да, например, если у нас есть какая-то дополнительная услуга, там, например, фильтрованная и нефильтрованная, вот это уже другое дело, да, там какие-то там дополнительные, ма бахара, частные фирмы, которые делают какие-то определённые очистки и так далее, которые там хлорка яц, кхидерг дац, то есть вообще сверхъестественно или там дополнительные услуги, да, в общем, как роскошь. Иза далехь а, иза вукхунна санна хир ду вайшинна иза. Амма предоставлять им воду, например, да, и за это мы наживаться ли можем, аьлча, наживаться мы не можем, потому что это входит в необходимость для людей. И мы можем там зарабатывать, как я тебе сказал, расход, содержание, фильтрование, очистка, обслуживание, это всё мы можем брать, но это тоже мы, если можем, от себя делаем, если не можем, уже как бы нахигара гӀо доккху вайшимма, масалан, вай хьоле хьаьжжина, иштта хир ду-кх, валлаху аълам. Ну, обратно хилар это не столько будет сказываться адаман тӀехь, то есть хьайн адамигара даккха а доккхуша, как бы царна оьшуш йолу хӀуманна тӀе цаьргара ахча а доккхуш, юха как бы типа царна дойуш санна, дойуш санна, да чулла, зачем эти деньги у них брать, когда ты можешь это у них оставить, и как бы они будут распоряжаться своими деньгами, а ты будешь эту услугу, ма бахара, именно предоставлять ещё услугу ахча оьцу ахь, хьайн тоъал, масалан, да, но царна тӀе ахча ца доккху ахь. Иза Ӏелимаш нах цу юкъе даьхна иза. То есть «الناس مشتركون في الثلاث» аьлла долу хьадис дарий, адама оцу кхаа хӀуманна юкъахь декъе ду шуна аьлла долу. ЦӀей, хий, буцций аьлла Делан Элчано хьахдина долу. ТӀаккха иза цхьа Ӏелимаш наха иштта цхьа и кхо хӀума Делан Элчано шайн заманехь уггар чӀогӀа цхьа нахана маслахьат дийна, цӀе йоцуш мила Ӏело, масалан, церан заманехь, хи доцуш мила Ӏело церан заманехь, буц йоцуш мила Ӏело церан заманехь, масалан, боху ас. ТӀаккха иза, тӀаккха цу юкъе догӀуш, даже вплоть до бензина, например, тахана, если так посмотреть, то есть пачхьалкхе аьтту хилахь хӀинца и нефть адамийн ду, масалан, цара они решают или же им на счёт отправлять, и, например, там заправки сделать платные, или же заправки сделать бесплатные, и, например, и ахча, нефтан ахча, масалан, чу а сацадеш. Масалан, боху вай. Иза, то есть это будет решаться, как бы, в этом проблем нету. Но иза, например, пачхьалкхо, масалан, иза юкъе дагӀийтича, иза церан даже бесплатно заправка шар ю, масалан, цу пачхьалкхехь бусулба нах Ӏаш волу меттехь, масалан, боху. А ца вай хӀинца муха ду, низамаш муха ду? ХӀинца ас хьоьга хьахийна йолу Катаре, кхечу цхьа пачхьалкхашкахь ду иза бесплатно, масалан, почти бесплатно, там даются талоны, например, каждому гражданину на определённое количество заправок, чтобы он, ну, слишком не расточительствовал, там, не слишком там не зажигал и так далее. То есть иза дукха цу юкъе догӀуш. То есть маслахьат цун нуждаи и роскоши. То есть роскошь ца йойту цара, масалан, карта лой дуй, масалан, определённо оццул литр заправка тоьар ю баттахь олий, и карта ло цара цунна, масалан. ТӀаккха иза, то есть, как бы, вот это можно будет регулировать, и в этом никаких проблем нет. И цунах иза АллахӀ Дела вайн низаман ниӀматаш ду-кх уьш, алхьамдулиллахӀ. А тахана вайн гуш ду, оха дуьнен тӀехь мел долу низам, хьуна ма хаарий, свет тӀехь шайн адам дӀадууш ду. Масалан, Египет хьалоцу вай шимма. Египтехьа, масалан, газ, хьажал, Египет, как бы газ источник инзаре йоккха ю, Египтехьа цаьрга уьш талар тӀе хьалаьккхича яц, нефть-м цаьрга вообще хьедойтуш дац хьуна, кстати. ТӀаккха хӀинца и газ цара, хьажал, газ цара шайн къомана, хьажал, шайн къомана езагӀа юргаш ю хьуна жуьгташначул а. Кхетий хьо? Жуьгташна цхьа 13 копейках ю, а кхарна 45 копейках. Со цигахь волчу хенахь дукха мехаш. Кхарна Египте, то есть и чу йогӀуш йолу газ ю хьуна, 45 копейках ю. То есть цига дӀа а юьгуш, иза транспортировать еш, царна дӀа а юргуш, иза 15 копейках йохкалуш ю цаьрга кхечу пачхьалкхана. Ойла е ахь. А шайн къоманна 45 ю. То есть иза как пример ю иза элементарно. И это происходит во всех сферах. То есть и в нефти, и в газе, и в свете, и хи тӀехь, массо а хӀуманна тӀехьа тахана адам дӀадууш ду. Адам ахь боху, 500 тысяч долуш тахана адам хьайн, ну, кӀезиг хир бу аьлла хета боху, а иза цара гӀоттош искусственный колпак ю иза, кхетий хьо, чтобы адам метта ца дайта, чтобы адам гена ца далийта, чтобы адам, не знаю, массо а хенахь хьуна декхарехь, хьуна кредитехь, хьан банкашца повязанный хилийта, еш система ю иза. Тахана, масалан, Россияхь долуш долу хьал хьуна гуш ду-кх, средний зарплата 20 тысяч рублей ду, масалан, Ӏедал, ну, вообще балхахь болх беш волу саг, масалан. Госслужбе Ӏийр ду-кх вай. 20-25 тысяч рублей. 20 тысяч рублей хьуна хаьа-кх цигахь, масалан. Шозза Red Bull мел дӀадолу хьан Европехь, масалан, 20 тысяч рублей. И 200 долларов ду иза, как бы, в общем, если посмотреть на это, люди, как бы, ну, как ты говоришь, это, ну, невозможно это. Если хьекъал цхьа олий, цо лачкъо деза иза, или взятка яккха еза цо, или, масалан, цхьанхьа сагӀа дегӀа деза цо. Иза иштта устроенная система ю иза, искусственно устроенная система. Мы это как бы не можем из этого какую-то там статистику делать и так далее. А вай низамехь хьо бусулба пачхьалкхехь Ӏаш хилча, хьо бусулбачу нахана юкъахь Ӏаш хилча, этого не должно быть. Кхетий хьо, взяток не должно быть. Адамийн дуьхьа хила дезаш ду ша мел долу хӀума. Пачхьалкх должно жить ради людей, чтобы они жили хорошо. Кхетий хьо, иза хила езаш ю бусулба пачхьалкхан Ӏалашо. ТӀаккха и оцу хӀуманна тӀедуьгуша мел долу низам, вплоть до нитки дӀатоьхна долу низамша, ахь дӀа ойла йича, хӀинца ахь дин агӀорахь ойла йо-кх, хӀинца хьо бусулба саг ву, бусулба дин дезаш ву, бусулба динна идеальный ду аьлла хеташ ву. Если ты с этой стороны будешь подходить, ты будешь находить прелесть в каждом законе. Кхетий хьо, любой хӀума адаман, я АллахӀ, яра-м адаман маслахьатехь ма ду, яра адаман маслахьатехь ма ду, ара а ваьлла, хьайн луъучу колочка а тоьхна, и латта ден дича, и латта хьуна хуьлуш ду, цхьанна ахча дала а ца деза, юьртда и дуркуш хир вац хьуна, кхидерг хир дац хьуна, соответственно. Ткъа цунаха иза иза иштта устроенный система ю иза, кхетий, чтобы адам хӀаллакдан дац, иза уьш цхьа выживать цаьрга дайта. А Европехьа ши устав ю, хьуна ма хаари, цигахьа люди как бы роскошно живут, но те же рабы. Кхетий, им хватает вот эта зарплата 2000 евро, там, чтобы они эти налоги раздавали, 1500 евро, и у них там на два огурца хватает, там, тӀаьхьа дисина долу ахча, масалан, там, в среднем, аьлча дуй. То есть люди нормально живут, вроде бы в хорошем, чистом месте, там всё обслуживается и так далее, и так далее, но в итоге они тоже рабы той же системы, просто, ну, они получше живут, кхетий, Россия берш вообще адамаш дац. То есть цара хӀаллакбеш бу адам. Иштта хьал ду цундела, а иза, иншааллах, бусулбачу нахана юкъахьа хила дезаш дац, бусулбачу наха Ӏема беззара Ӏаш хилча, вай ниӀматехь дехар дар Дала ма бохху вай Ӏаш хилча. Масал ша, Ӏелимаш наха, масал, Мавардис хьахдо иза, шен Ахькаму Султани дуьйцучу хенахь со гал ца ваьллехьа. И цара, масалан, билггал Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, хьадис дац, адаман оьшуш долу мел долу хӀума латтар пачхьалкхан тӀехь ду шуна аьлла, масалан, такого нету хьадиса. Но цара хьаоьшуш долу хӀуманаш дукхахдерш Ӏумар ибн аль-Хаттаба гӀоттина долу низамаш дуй, и цу хенахьа уже как бы мо аьлча социальный, дукха услугаш ма йиний цо социальный. ТӀаккха социальный услугаш йина, тӀаккха дехьа-сехьа хьош хилла, масалан, ас хьоьга масал далочу хенахь, а элира иза, масалан, дог арара тӀевеана волу торговцин, масалан, тӀейожар, масалан, процент тӀейожар за то, что он может продавать на наших землях. То есть таможня ду-кх вай, таможня налог. Де Ӏумари заманехь елла, Ӏумари заман. Ӏумара мичара эцна иза, он посмотрел, дехьа-сехьа низамаш юкъахь лелаш дерг хӀун ду, Делан динан дуьхьал догӀуш дац, ну всё, та проблема яц аьлла. Та иштта, масалан, тахана и Ӏумарс дина долу дукха йолу, масалан, и некъаш диркар, масалан. И некъ хьокъехь Ӏумаро аьлла долу хьадис дара-кх, цхьана шахьарехь акхаро некъ дика боцуш ког тасабелла вахкхетча, Ӏумаре хоттур ду аьлла дог тешна ву ша аьлла-кх цо иза. Да, то есть и долу дешнаш, то есть как бы ответственность будет на мне аьлла-кх цо, если как, именно животное лазехь, масалан, даже акхаро лазехь шен пачхьалкхехь. ТӀаккха и цо бина болу белхаш, масалан, цу тӀе товжа уьш дукха йолу цара хьаоьцу къиясанаш ю цигахь, то есть сравнениш эр дуй вай, сравнениш дукха йолу цигара ю цара хьаоьцу. То есть зударшна цо некъ биллари, некъаш тодайтари, тӀаккха и цу тӀера Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа, масалан, в первое столетие цул тӀаьхьа цара андалузский пачхьалкхехь хилла долу услугаш, цигахь хилла йолу, цара пачхьалкхо предоставлять еш хилла йолу канализационный кхег, и хӀуманаш цу тӀера хьаэцна цара олуш ду иза. То есть Ӏелимаш наха цу тӀера хьаоьцу сравнениш ю цигахь, в основном ерш юй. ТӀаккха цара хӀун олу? Именно вот там вот как бы имеется в виду и разделяющий черта мичахь ю, и необходимостел совдегги. Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу мел лоьга бежӀу ву шуна, и шен Ӏулар, шен бажларо беш ву шуна хӀора Ӏу аьлла-кх цо. ТӀаккха иза, масалан, паччахьа, масал валийна цу юкъахь, паччахьа иза Ӏу ву, цо шен бажларо беш бу. Иза цунна ваджиб ду, цунна фарз ду, иза Дала тӀедиллина. Кхетий хьо? ТӀаккха цуьнга иза хоттур ду аьлча, къематдийнахь хоттур ду цуьнга. За каждое, там, не знаю, непредоставленную услугу, нахана хилла йолу хало, там, не знаю, некъ ца биллар, кхидерг, кхидерг. Иза хоттур ду, он будет спрошен за это. Спрошен бохург ду, значит, он обязан это сделать. Кхетий хьо? Иштта цхьа косвенно хьадисаш ду, ю деана долу, масалан, паччахь хьокъехь, паччахь ответственность хьокъехь деана долу хьадисаш, уьш хьаоьцуш цара выносить решение шу уьш, масалан, Ӏелимаш нах, что государство обязано предоставлять необходимое народу, необходимое. ТӀаккха ас юха вайшимма разделять йо и необходимое яги, дополнительное яги, то есть роскоши. Роскошь ты уже можешь на своё усмотрение делать, а необходимое ты должен предоставлять этому народу. То есть и может туда входить в разное время, в разное место, разные вещи. То есть хуьлийла тахана водопровод, ахьа ма бахаре. Цу хенахь водопровод ца хилла, иза тахана водопровод ю иза. Хи предоставлять дини Ӏедало аьлча, то есть, как бы, такого не было, что цхьа хи цхьа турбанаш чу хьадохуш, такого не было. Были колодцы, которые, например, выделялись, например, Ӏумарс лелийна-кх иза, выделялись государству, чтобы люди могли получать пользу, и люди, чтобы другие люди не использовали друг друга, как бы, не усугубляли жизнь людям, предоставлялись, то есть земли, выделялись земли, выделялись баж-бажо даже, латтанаш выделялись, уж цхьа Ӏам дан йиш йоцуш баж-бажо бен, масалан. Или же колодцы, Ӏусманс ма дари, Ӏусманс масайтус дина иза, тӀаккха, то есть и пачхьалкхана юьстах йоккхий вакъф элира-кх вай, хьахдира-кх вай, и вакъф аьлла долу хӀума. То есть иза бусулбанашна, чисто бусулбанашна маслахьатана использовать дан дезаш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха иза, как бы, царна, ца хилча йиш йоцуш долу хӀуманаш ду-кх уьш, уьш Ӏелимаш наха массеран, Аллаху аӀлам, суна хууш цу тӀехь разногласие яц Ӏелимаш нахана юкъахь, къоман оьшуш долу хӀума пачхьалкха латто дезаш ду аьлла, валлаху аӀлам. ТӀаккха вай хьал, масалан, хӀо цунах ала, Ӏарбу пачхьалкхаш санна хир дац, бойкот кӀелахь хилахь, масалан, Афганистан санна хир ду и так далее аьлла, то есть цхьана хийчул. И агӀо важно подметить йинера аьлла хета суна. И цу тӀе ала луур дара суна иза, то есть ахь элира-кх, пачхьалкхе халонаш хуьлу, аттонаш хуьлу, то есть сразу цхьа вайн стигалара вайн ма бахара айфонаш вахьа игар ю боху ма дац, вай пачхьалкх дӀагӀоттехь, масалан. Иза ма мухли хир доцу хӀума ду иза дуьххьара. ТӀаккха билггал вайн ма бахара, то есть вай ожидание эр ду-кх вай, вот. Ожидание и предостережение эр ду вай. И ожидание, примерно, ма бахара хила мега иза. Но, как бы, цу тӀе тевжина, вай цхьа нахана тӀе, нахана зулам дан йиш юй вай аьлча, нахана зулам дан йиш яц вай. То есть цу тӀе тевжина боху аса, халона тӀе тевжина боху аса. То есть лишний хӀуманаш, макс олу цунах, мукуш ю-кх уьш, билггал шарӀана еана, Делан Элчан хьадискахь еана ю, неӀалт олуш, адаманна тӀе ца йогӀуш йолу налогаш тӀуьйркуш волу саг вуй, цунаха сахьибул макс олу, цунах налогаш тӀе кхуьуш ву. ТӀаккха налог, мо олу цунах, короче, налогаш тӀуьйркуш ву-кх иза. ТӀаккха иза хьажалахь, Делан Элчан пачхьалкхахь элира, кху дуьххьара дӀагӀотточу хенахь, цара хало ца яьхьна, хало яьхьна шуна цара. Ткъа дуьххьара дӀагӀотточу хенахь хало яхьа езаш ю шуна. То есть иза вай как бы в общем хила дезаш ду, но и хало хилара иза вай некъ нийса бац боху а дац иза. И вайн дуьне дуьхьал хиларха, иза вай некъ нийса бац боху дац шуна иза. ХӀунда аьлча Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хьаьжча, масал юкъе хьаьжча, бойкот юкъе ваханий, бойкот кӀел вахана. Патаркаш диъна-кх цара, масалан, хьайна ма хаьа, патаркаш диъна-кх цара, масалан, дуьххьара Меккехь, масалан, кхаа шарахь, хӀо цунах, Ӏин чу ушел юкъе хьала а бахана, цхьаммо эцар йоркар ца лелийна хьуна цаьрца царна. Цхьаммо зуда йогӀуьйтуш ца хилла хьуна, цхьаммо зуда ялош ца хилла хьуна. ТӀаккха я цхьа а тӀедогӀуш хӀума а ца хилла хьуна. Ша мушрикаш буй, керста нахана къа хетта-кх цара, ойла е. Керста наха къа а хетта, йош нах вай тайпанах, вай тукхамах болуш болу нах бай а мо бай вай аьлла иштта. Но это опять же нам говорит на наш манхадж. Вот это указывает, вот это стойкость указывает нам на наш манхадж. Кхетий, бусулбанашна хила езаш йолу, Делан Элчано закладывать ечу хенахь, на ранних стадиях установления. Цо вайн закладывать еш йолу манхадж хӀун ю вайн? То есть категорически хӀуманна тӀера Делан Элча юха ца волуша, оцу кхаа шар чохьа шеца мел волуш волу бусулба саг, волуш волу шайн тайпах, тукхамах шайна тӀегӀуьттина волу мел волу саг, даже цхьаберш керста хилла царна юкъахь. Иза дӀа а вахана лайна цо. Почему? Чтобы не уступить. Чтобы не уступить в категоричных вещах. Кхетий, Ӏакъидат хуьлийла иза, дин хуьлийла иза, хьарам-хьанал хуьлийла иза, Дела цхьаъ вар хуьлийла иза. То есть билгалла хьарам-хьанал долуш долу даккхий хӀуманаш дуй, царна тӀехьа юха ца волуш, цхьа ког юха ца ваьлла иза. Иштта долу хӀуманаш тӀехь. ТӀаккха иза хало хиллий, тӀаккха хало хилла иза. Иза ла езаш хила мегий вай аьлча, ла езаш хила мега вай иза. Дала вайна цхьана хӀуманна дитина ма дай и суннат. Хьажал, и самый хала период ю хьуна. Цул тӀаьхьа дехьа волу иза, дехьа ваьлча а зезагаш ду, там с розами встречать ма ца вини иза. То есть хало хилла цигахь, хало хилли, хало хилла, Ӏайшато юьйцучул периодчу, масалан, первый цхьа шо, первый ши шо, первый кхо шо, уьш шаьш, масалан, чохь цӀе ца латош, ши бутт болар боху Ӏайшато, радияллаху Ӏанха, Делан Элчан цӀа чу. А шен цӀе ца лате боху, йовха йоӀ-м ца йиъна боху, ду-кх иза тахана, масалан. Ла дезаш хила мегий вай аьлча, ла дезаш хила мегий. Это стоит того, это стоит того. ТӀаккха и, то есть, и цхьа халонаш хила мегий вайна аьлча, халонаш однозначно хила мега вайна. ТӀаккха экономически хила мега, бойкотирование хила мега, там массо тайпа хила мегаш ду уьш. Но, опять же, цхьа вай шарӀанахьа, цхьа категорично хӀуманаш вай отстаивать дан дезаш ду, цхьа уступить дан йиш йолчохь политика лело йиш йолчохь политика лелайо вай, уступить дан йиш йолчохь уступить до вай, масалан, цхьа торговля хуьлийла иза, там, не знаю, финансовый вопрос хуьлийла иза, там, кхидерг, Делан Элчано лелийна иза, Делан Элчано, масалан, дагадогӀу хьуду, масалан, хӀо цунах ала, иза Мединат окружить йинчу хенахь, керстанаха. Мединат окружить йинчу хенахь, цара харш доккхучу хенахь ду-кх иза. Битва Урва олу цунах. ТӀаккха и харш доккхучу хенахь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Мединера болуш болу шен ансаршка предложить дина-кх: «ХӀай ансарш, тахана вай кхаьрга, кхара вай буьтург, вай Мединатехь йолуш йолу, араболуш болу ах стом царна дӀалой вай», аьлла-кх цара. Делан Элчано предложить дина ду шуна иза. Ах стом, вай полный экономика эр ду-кх вай, ах экономика царна дӀалой вай, чтобы они нас оставили сегодня. То есть цхьа ши-кхо къам подкупить дан гӀерташ хилла-кх иза, масалан. То есть оцу условия царна. То есть это экономический цхьа, муха цунах, цхьа договор ду-кх, цхьа компромисс. Лаха гӀиртина иза, лаха гӀиртина иза. Но иза, видишь, как бы в план, ансарш хӀун аьлла, хӀун ду иза дуьйцу, я Расулаллах, аьлла цо. Тхо керста долчу хенахь оха цаьрга цу тӀе стом кхаллийтина ма бац, хӀун ду иза, бусулба долуш, оха муха кхаллийта цаьрга стом, а Делан Элчано Ӏаддитина иза. То есть эту идею он оставил. Он предложил им, может, уступим в чём-то экономическом, эр ду вай, там, не знаю, какой-то залив, какой-то там, не знаю. И иза политика юкъа дохуш, но иза халонаш хир ю аьлча, однозначно, вай халонаш хир ю аьлла тешаш ду вай, иза ожидать деш а ду вай. Но опять же, вай дуьйцуш дерг, цхьа как бы общий хӀуманаш ма дуй, вай дуьйцуш дерг низам ду, шарӀанехь муха хила деза, шарӀ хилча иштта хир ду, иштта хир ду. То есть вай общий тема муха яра, вай пачхьалкх хилча, адаман пачхьалкхо тӀедуьллуш долу даьхни дара вай дийцинарш дуй. То есть именно чем она может облагать людей и чем она не может. Вот как бы вот эта тема у нас была. А так, вай, если, то есть на современность вай дӀадоьлча, хӀинца хила йиш йолуш, дӀа ма бахара, бойкоташ хила мега, это как бы ожидаемо, ца хила а мега, тоже, может, выход каре мега там и так далее. То есть уьш хила йиш йолуш хӀуманаш ду уьш, якъин яц иза. Но тем не менее, иза дика ойла ю иза дуй, именно как бы самый моза, и гуре цхьа луьра заман кийча хила дезаш хьал ду. Хьо, масалан, юха а вахана, хьо цунах цхьа хийца а гӀиртина, хьо церан кӀелара аравала а гӀиртина, маьрша вала а гӀиртина, хьо хӀума дан гӀертахьа, хьо иггуре цхьа луьра хӀуманна кийча хила веш ву хьо. Хьо кийча ца хилахьа, хьо цецвер ву, хьо воха а мега, хьо вада а мега, кхидерг хила а мега, цундела цу хӀуманна вай кийча хила дезаш ду аьлла хета суна, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик, хаза дийца. Суна дика хийта, Ӏумал, ахь дина хаттарш дина, АллахӀ реза хуьлийла. Ахь аьллачунна тӀетухур дара ас, цхьа хӀуъа дуьти, цхьа ала дита а дуьти, дӀадерзадо ахь къамел. ТӀаккха ахь аьлларг дац иза, то есть хӀара къамел ша доладар бахьана хӀун дара? ХӀара къамел доладар бахьана именно нахана, и шарӀ дуй, шарӀанца нехан болуш болу кхетам бац, иза жимма меттабала бу Ӏалашо яра сан окхунна. То есть и нахана шуна иштта на золотые горы обещаю бохуш аьлла, и посыл яцара кхунна. Кхунна посыл муха яра, и нехан болуш болу кхерам буй, шарӀанца болуш болу, или шарӀанца йолуш йолу жахӀлал эр ду-кх вай шимма. ЖахӀлалла жимма дӀаайя. То есть шарӀа шуна ма-моьттара вон дац шуна. ШарӀа шуна эрш дехкина ду шуна. ШарӀа шуна ца девзаш шуна. ШарӀанехь хир долу ниӀмат шуна ца девзаш шуна. ШарӀанехь бусулбачу нахана долуш долу ниӀматаш хилла а ца Ӏаш, керста нахана яр ду шуна шарӀанехь аьлла, как бы посыл вайшинна иштта яра, так, эту сторону показать, кхетий хьо. Цундела, как бы, и агӀо яра ас дӀахьош ерг. Амма и важа агӀо иза обязательно хила езаш ю. Ахь юьйцучул агӀо юй, важа шолгӀа йолу агӀо иза обязательно хила езаш ю. Бусулба сагана хаа дезаш ду иза. Ша зенна зуьйр вуй АллахӀ Дала, ша нийсачу новкъа тӀехь хилла, илла-билла ша зуьйр вуй нийсачу новкъа тӀехь. Нийсачу новкъа тӀехь вега бийр зуьйш ма вац и АллахӀ Дала. ТӀаккха Дала Къуръан чохь массо а меттехь иза яр дуьйцучу хенахь цо хьахдинарг иза ма дай, шу аша ийман диллина, тхо Делах тешна аьлла, шу охьахевшича, шу зен ца деш дуьтур ду шуна аьлла, Ӏанкабут чохь кхечанхьа а хьахдинарг именно иза ду. Шу зенна зийр ма ду шуна, шул хьалха дӀабахана берш ма зерри аьлла. Иза АллахӀи хьикмат ду иза. АллахӀи хьикмат ду, АллахӀ Дала утверждать массаьрга а ма далай, утверждать все могут, кхетий хьо, но показать на деле могут не все. Ткъа цундела АллахӀ Дала вай зуьйш, вай хӀун дийр ду хьожуш, вай тешар, вай Делах тешар мел чӀогӀа ду хьожуш, АллахӀ Дала вайна тӀедиркина хӀуманаш ма дай уьш тахана вай АллахӀна муьтӀахь а долуш. Дела низамехь, Дала ма-боххура вай чекхдовла я ца довла, вай хӀун до оцу некъа тӀехь, вай мел къахьоьгу, оцу некъа тӀехь вай мел къахьоьгу, хьуна а хьо вовзийта, суна а со вовзийта. Тахана, масалан, ахьа а, аса а цхьа тӀе ца Ӏоттаделча, хаа ма ца хаьа, хӀун дийр ду, масалан, ша ма ца девза адаман ша хӀун дийр ду тӀе ца Ӏоттаделча. Цундела вайга утверждать ца дайта АллахӀ Дала вайна тӀегӀитталуш хьолаш ду ерш дуй. ТӀаккха тахана вай мел къахьоьгу, вай мел цу тӀе дӀагӀерта, вай хӀу, хӀинца, масалан, ахь хьай, хӀинца, масалан, именно в этот путь ахь хьай хӀу лепта вложить йо оцу пирамида юкъе, и в построение этого государства, эр ду вай, или же этого низама. ТӀаккха иза хӀоранна ваджиб ду иза. Тахана хьуна тӀехь, муслимин тӀехь хилла Ӏаш дац иза, суна тӀехь хилла Ӏаш дац иза. Вай цхьацца кибичка ю. И хӀора кибичка тӀиг-тӀигал юьттичий бен цӀийно хуьлуш ма дац и тахана. Вай массо а оьшу оцу цӀийно чохь. И вай массаьрна а оьшу и гӀишло. И гӀишло тахана вай кибичкаш ю, масалан. И вай кибичкаш вай гӀовша хьалъюьттинчул тӀаьхьа, то есть хьо, со, йисте Дела Элчано, иштта масал далийнакх бусулбачу наха, царна кибичкаш санна бу уьш аьлла. ТӀиг-тӀигал пӀелгаш чу-чу догӀуьйтуш дуй. «يشد بعضه بعضا» аьлла-кх цо. ГӀовшах чӀагӀбо цара аьлла бусулбачу наха. И цӀийно хьалдуьттича, кибичкаш гӀовшах кхетий, цӀийно хьалдуьттинчул тӀаьхьа вайн массаьрна дика хуьлу. Массаьрна гӀишло хуьлу цунах. Вайн массаьрна, а суна сайна со цхьа кибичка ю, хьо цхьа кибичка ю. ТӀаккха вай отдельно лелча, вай цунах гӀуллакх дӀа ца доьду вай. ТӀаккха Дала цунах беркат ца до. Да, ахь лелочух цхьа вклад хуьлу цунах, ас лелочух цхьа вклад хуьлу в свою сторону, там, я в научной стороне, ты там в исторической стороне и так далее. Но цунах цхьа керстаган новкъарло хуьлуш, цунах цхьа киртиг йолуш, цунах цхьа хӀума хуьлу аьлча, цунах ца хуьлу иза вай мел чӀогӀа лиъча. Ахь мел чӀогӀа къахьегча, хьо цхьаъ ву-кх. Хьо лаахь ца лаахь, цундела Дела Элчано, алейхиссалату вассалам, «يد الله مع الجماعة» аьлла. АллахӀан гӀо, АллахӀан гӀо жамаӀатаца бен хуьлуш дац аьлла. Иза массо а бусулба сагана хаа дезаш ду иза. ЖамаӀатаца бен цуьнан цкъа а цхьа а хӀума цуьнга далар доций. Хьо хьо вуй, что вот если у тебя будет убеждение, что я вот сам пойду, сам сделаю, там, я вот что-то намучу аьлла, хьо хеташ валахь, иза бакъ дац иза. Иза бакъ дац, иза цхьанна дега дан дала дац, иза цхьанна дега оха дуьнен тӀехь дан деллехьа, и пачхьалкх цхьаьнгге гӀоттаделлехь, Дела Элчано гӀоттина хир яра, алейхиссалату вассалам. Цуьнга иза гӀотта ца елла 13 шарахь. 13 шарахьа цуьнга гӀотта ца елла, шен бахьанаш дина, массо а хӀума а дина, гӀо а хилла, накъостий а хилла, тӀелаца меттиг а хилла, иштта бен хилла дац иза. То есть потихоньку дӀадахана ду иза. Цундела вай иштта кхетам хила беза вай. И кхетам вай ца хуьлу-кх, то есть вот этого кхетам объединения, кхетам жамаӀата, и цхьа куьг хила дӀабаха беза аьлла, вай кхетам мел бац вай цкъа а цхьа Ӏама дийр дац. И кхетам боцучул сага, да, цо шен цхьа пайда бан мега, зе ца деш дӀаводахь. Но цунна пайда ограниченно хир бу. Цундела тахана ахь ма баххара, дуьххьара Дела Элча, алейхиссалату вассалам, дийва, цара моз ца диъна да цара, цара даже, можно сказать, первый ялх шарахь моз ца диъна цара. Дела Элча дехьаваьллачул тӀаьхьа, Мединате дехьаваьллачул. Цул тӀаьхьа да, даьхни тӀедаьхкина, масалан, Хьунайн хьаехкхинчу хенахь, баьӀнашкахь Дела Элчан эмкалш дӀасадоькъуш, йоккха движение хилла цигахь. Но до этого мелла хьал тишу хилла. ТӀаккха ахь ма баххара, то есть на социальном строе строиться деш хилла цу вначале. То есть, масалан, Дела Элчано, алейхиссалату вассалам, иза таро яц, хӀун до, масалан, дуьххьара эскар 300 саг ву, шолгӀа долу эскар 1000 саг ву, кхоалгӀа долу эскар 3000 саг ву, там, и так далее. ДӀа иштта дӀа ма дахана иза. ТӀаккха хӀора эскар гӀовшах тухучохь Дела Элчано, алейхиссалату вассалам, закат ло ма ца баьхна цаьрга. Цаьрга закат лойша, 2,5 процент Ӏайиллаш ца баьхна цигахь. Цигахьа шаршу вахьа тосий, кӀентий хьадуьйлаш, шайн ялсамани езий шуна, дакъа лацайша. ТӀаккха ахь ма баххара, ах даьхни дӀаделларг ву, мел долу даьхни дӀаделларг ву, целый эскар кечйина, Ӏусман нума сайтус, то есть и так далее. ТӀаккха цунаха, иза иштта, то есть нах шайн са а, шайн даьхни, шайн дегӀанаш, шайн доьзалш, массо а хӀума дӀа а делла, гӀоттина хилла ю иза. Тахана вай оцу хьоле вай дарк ма даьркинехьа, вай даьхни, вай синош, вай дегӀа, мел долу хӀума вай дӀадала кийча ма хиллехь, АллахӀ Дала вайна хьалур ду иза дуй. Цунаха, цу тӀехьа цхьа шеко яц, жертва дан дезар дуй, жертва дан дезар ду ахь ма баххара. Шен ах даьхни дӀадала дезаш хила мега, мел долу даьхни дӀадала дезаш хила мега, дуьххьара, то есть когаш тӀе гӀуттучу хенахь. Вай иштта кхетам ца хилахьа, вайн чӀогӀа хала хир ду, ахь ма баххара. Зарплата дӀадала ахча хир дац, кхидерг хир дац, иза хила йиш ю, аьлча хила йиш ю иза. Но вай Делах тешаш ду, тӀаккха дикане сатуьйсуш а ду, и АллахӀ Дала вай нийсачу новкъа тӀехь дӀадоьлхуш хилахьа, Дала делла долу дош ца ша кхочушдийр ду аьлла тешаш а ду вай. Цундела дикане сатуьйсу-кх вай, АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху. Ша хӀинца и нефть скважина хуьлийла, и хи хуьлийла, масалан, цунна кертол охьадоьдуш иза хи далахь, во-первых, цунна кертол охьадоьдуш иза хи далахьа, цунах пайда эца йиш йолуш ву иза. То есть, как бы, ша в общем хи ду, но, масалан, цо цу тӀе, масалан, цхьа хӀума а хӀоттий, цунах чекхдолуш, свет а йоккхуш, дӀадоьду-кх иза, масалан. Да, или цу шен кертахь нефть скважина йоккхийла цо. Да, вай ма-аллара, пачхьалкхана аьтту хир берг хӀун ду? То есть не саму нефть, а именно цо баьхьош йолу кислород хуьлийла, баьхьош йолу, там, не знаю, хӀаваъ хуьлийла иза, я цхьа аракхуьссуш йолу химикаташ хуьлийла и так далее. Иза цӀанъян, цу тӀе, масалан, цхьа ахча дайа дезаш, цхьа гӀирс байа безаш хӀума хуьлу-кх, масалан. Иштта меттехьа, то есть, юха а тӀаккха иза вай шимма хьалха йийцина общий правила юха доьду иза, то есть, цунна церан хуьлуш йолу затрат хуьлийла иза, там, не знаю, и меттиг цӀанъян, кхидерг дан, кхидерг дан. Но гӀали юккъехь иза дар лартӀехь дац, муха дийцича иза вай элира, если иза нахана новкъарло хуьлуш елахь, иза вообще дан йиш яц аьлла, масалан. То есть нахе иза вообще дайта йиш яц, если, например, ахьа ма бахара нефть тера дагӀа юрт юккъехь нефть кхайкхор ма дац, я. ТӀаккха промышленный зоне дӀавер ву хьо, масалан, хьайн нефть а эцна дуй. ТӀаккха и, масалан, ахь беш болу балхах цхьа, царна юха цхьа кислород зачищать дан дезаш, цхьа белхаш дан дезаш, цхьа хӀума хуьлахь, цхьа затраташ хуьлахь, тӀаккха царна обязывать дийр ду ахь иза. Амма вуьшта в основе своей, как бы, ты не имеешь права вот все сферы охватить и обязывать людей налогами и так далее. То есть мы должны верить, хьажал, мы должны верить, что АллахӀа хӀоттийна долу низамаш дуй, муьлхха низам бахьана, АллахӀа дан хӀоттийна долу низам дуй, иза в недостатке, иза дуьсур долуш дац иза. Вай шимма ма-аллара, закаташ дерг, кхидерг, даьхни дерг, керста нахегара хьадоккхуш дерг, массо тайпа иза, карош дерг, вай ма-аллара, там, ша хьадохуш дерг, ша ца дохуш дерг, торговли тӀехь дерг, тӀаккха, масалан, и пачхьалкх ма цхьа, ша цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ ма ю иза, масалан, хьо цхьана вавина, с луны свалиться дина, хьо цхьа тӀе а летта, цхьа Ӏом йоцчу ша лаьтташ ма ю и пачхьалкх. Цунна шен цхьа доходаш ю, цигахь болх беш сфераш ю, нефтяной ерг ю, кхин ерг ю, кхин ерг ю, там, не знаю, массо тайпа сфераш болх беш ю. Я иза хьакер еанера аьлла, иза юхуш ма яц иза. Я хьо ахча дӀадала, зарплата дӀадала юьсуш вац, хьо сразу казна ясса аьлла полностью, масалан, баа аса. А цунаха, цу хӀуманна вай, я думаю, это самая такая, там, не знаю, техническая какая-то проблема, которая может быть на сотом месте. А цул хьалха вай дан дезаш инзаре дукха белхаш ду ша, низам ца дерг, пачхьалкхаца дерг, законца дерг, кхидерг, кхидерг, масалан. ТӀаккха цига дӀакхачарца дерг эр ду-кх вай шимма. Ткъа цунаха, цу тӀехь абсолютно шеко яц, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ду иза. Вай хьалха аят дийцира аса, и АллахӀ Дала аша шен низам дӀа а хӀоттийна, шу ламаз деш, марха кхобуш, закат луш, шу дӀадуьйлалахь, ша, «لفتحنا عليكم بركات من السماء», боху АллахӀ Дала, ша сигалара, ша шен стигалара баракаташ охьадоссор ду шуна тӀе боху. Беркат охьадоссо йиш йолуш АллахӀ ма вай, ризкъаш керахь дерг АллахӀ ву, и мел йолу складаш керахь ерг АллахӀ ву. ТӀаккха Дала Къуръан чохь дуккха меттехь и خزائن السماوات والأرض дукха йийцина-кх вайна, масалан, чтобы мы не зацикливались на этом. Именно хазаинаш йийцина АллахӀ Дала. Адамо сагатдеш хӀума долу дела АллахӀ Дала чӀогӀа хьехадина иза Къуръан чохь. Имеется в виду, керста наха дуьйцуш хилла-кх иза. Мацалла лер дуй, масалан, голы нах хьаж дан барт йиш яц, вай мацалла лер ма ду аьлла, ткъа Дала шу лер дац боху, АллахӀ Дала шу лар дац мацалла, са ма гатде боху шуьга АллахӀ Дала Къуръан чохь. ТӀаккха, масалан, ша и складаш эр ду-кх, хазаин боху, сокровищница боху ду, и шен керахь ю боху АллахӀ Дала. Шена луучу хенахь охьахоьцу цо, шена луучу хенахь дӀакъовлу цо иза. Тахана, масалан, боху аса, хьажа хӀинца, такой, если мы логикой бы судили, да, например, вот арабы и так далее, и так далее, они должны были быть сегодня самыми бедными, там, дохлыми и так далее. Шайн верблюдчхьаьрк, буквально 50 лет назад шайн верблюдчхьаьрк лелла ма буй уьш. Но АллахӀ Дала хьуна го-кх, и муха тӀигалдаккха йиш ю, вот это наглядный пример и для тебя, и для кого угодно. Тахана, масалан, одна из самых, там, не знаю, сильно быстро развивающих стран ю, там, не знаю, Дубай, масалан, боху вай, то есть Эмираташ. ТӀаккха Сауди, кхин, уьш на самом деле бедуинаш ма бу, уьш хӀинца пустыню юкъера арабевлла. За счёт этого чёрного золота АллахӀ Дала дӀахьаьжча, тӀехьаьжча вообще голый пустыню, но АллахӀ Дала царна делла совгӀат ма ю, кхечарна хӀунда ца делла иза? Масалан, боху аса, ахь заметить дахь, ойла йича, хьо дӀахьаьжча, дукхачу хьолахь бусулбачу нехан махкашкахьа и хуьлу, и Ӏаьржа деши хуьлу, масалан. Ӏаьржа деши хуьлу, цӀе деши хуьлу, массо тайпа хуьлу, полезный ископаемость, билггал цхьа сосредоточенный йолуш санна хета-кх хьуна, если дӀа ойла йича хьаьжча дуй, бусулба пачхьалкхашкахь. Иза АллахӀан хьикмат ма дай, иза муха дийча, хӀора хӀуманна тӀехь шен АллахӀан хьикмат ду. И цунаха вай мацалла лер дац бохург ду иза. Вай АллахӀ Дала бохург вай деш хуьлий, вай цкъа а мацалла лер дац. Вай зарплата дӀадала а хир ду хьуна, и сов даьлла хир ду хьуна, и тӀех Ӏенаш хир ду хьуна боху-кх ас хьоьга. Иза вай Делан дош дӀа а хӀоттийна, вай Делан низамца вай дӀадоьлхуш хуьлий, вай и казна тӀех Ӏенаш хир ю аьлла, хьуна дош дала йиш ю сан. Цунаха иза хилла меттигаш йолу дела боху ас. Иза просто так дуьйцуш ма дац, хилла меттигаш йолу дела. Иза нефть а доцучу хенахь, цхьа а хӀума а йоцучу хенахь, адам къелла, пустыня йолчу хенахь, арабский полуостров хьуна ма хаьий, цу хенахь хьуна муха хилла, примерно представлять до-кх ахь, даже Европега Шам яга, Перс яга, Византи яга, законно цхьа мелла иштта цхьа зелёный меттигашкахь болчу хенахь цхьа да, кхидерг фрукт яга, кхидерг йолчу хенахь, берш пустыня ма ю кхера. Но и деши, и дети, и даьхни мича хьур ду ца хууш, просто тӀеӀенаш хилла-кх царна иза дуй. И маца хилла, и Делан низам дӀахӀоттийначу хенахь, и АллахӀ Дала бохург вай дечу хенахь, и АллахӀ Дала хьан тӀедерзош долу рицкъ шен метте дӀахьажочу хенахь, АллахӀ Дала вайна хьалуш ду иза. Цу тӀехь вай дог тешна хилчхьана, кхидӀа дерг АллахӀ Дала шена тӀе лоцуш ду, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца хьаж дина волу саги, доцца вай шимма аьлча, тоба дина волу саги цу шинна юкъахь башхало ю боху-кх. ТӀаккха ша и хьадис дуй, вай дийцина долу хьадис, и цхьа хьадис ду иза: «الإسلام يجب ما قبله، والتوبة تجب ما قبله، والحج يجب ما قبله», аьлла хьадис ду иза. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дино и патарка цӀандо, то есть цо мел долу хӀума хьокхий дӀадоккху, цул хьалха хилла долу. То есть керста а волуш, цо летийна долу къинош ислам дино дӀадоккху аьлла вай, хууш ма дай вайн массарна. Изза цу хьадискахь деана хьаджах лаьцна, изза цу хьадискахь деана тобанах лаьцна. И тоба, масалан, и тоба ахь дохьа, и тоба ахь дохьа, масалан, и цхьа билггал мел долу къинош аьлла чу лаьцна дан йиш ю хьан иза, я цхьа къа чу лаьцна дан йиш ю хьан иза. Цхьа къа чу лаьцна ахь дича, оцу къанна хьуна Дала гечдийр ду, и къа хьоьга кхин хоттур дац, и тоба хьан къобал хуьлахь. И хьан тоба къобал хуьлахь, хьоьга и къа кхин хоттур дац, хьуна иза гойтур дац, хьан тептар тӀе дӀадолуш ду иза, масалан. То есть хьоьга хоттур доцчу дӀадолуш ду иза. ТӀаккха, масалан, ахь общий тоба доккху, масалан, вахийна къинош летош ву, в общем, как бы, да, цхьа ледар ву-кх хьо, масалан. ТӀаккха и эцу меттехь вахахо я Дала цхьа аят гойти, тоба а дой, дохко а волий, ламаз тӀехь, суннат тӀехь, мел долу хьарам долу хӀума дуьтуш, полностью ахь лелийна долу хӀуманах тоба а дой, я дохко а волий, хьо нийсачу новкъа тӀе дӀавоьду, оцо ахь мел лелийна долу къинош оцу тобано иштта дӀадохуш ду, хьоьга царах кхин барт-хаттам хир боцуш. Иза, тӀаккха и тоба къобал хиллай ца хиллай билгало хьуна евзаш ю, и тоба къобал хиллай ца хиллай билгало, хьо оцу къа тӀе, оцу къанах хьо дохко а ваьллехь, то есть хьо дохко ваьлла лелаш валехь, хьо оцу къа тӀера хьала а ваьллехь, хьо оцу къа тӀе кхин юха а ца водахь. Нехан царний, наха царний доьзна и къа хиллехь, ахь нехан хьакъ а юхадерзийнехь. Четвёртое условие. То есть, например, ахь цхьаьнгге долг дехкина, цхьа хӀума лачкъийна, и лачкъийна юхаерзаяллалц хьоьга и тоба къобалдеш дац хьоьгара. То есть, соответственно, наха царна дерг жима хало ду, а вуьшта АллахӀний хьуна юкъахь долуш долу кхо условие ю, хьо оцу тӀе къа тӀера хьалавалар, хьо дохко валар, хьо цу тӀе кхин юха ца верзар. Оцу кхаанах цхьа условие галйолий, хьо велла дӀавалале, ахь дина долу тоба духуш ду. Кхетий хьо? То есть, масалан, хьо сигарка уьйзуш вара, тоба дина, йита ахь иза, 15 шарахь ца уьйзи ахь иза, через 15 лет хьайн сигарка юьйлий-кх ахь юха. И хьан дина хилла долу тоба нарушилась. Кхетий хьо? И тӀаккха хьалха лелийнарг а, хӀинца лелош дерг а хьан юха догӀу хьуна. То есть, и тоба къобал ца хилар билгало ю, хьо оцу условишах хьо воьхча, масалан. Иза тоби хьал дара. Амма хьаьжжа хьокъехь кхин а дополнительно деана-кх иза. Как бы, тобан хьокъехь деана иштта хьадис. Амма и тобан хьокъехь деанчул сов деана-кх хьаьжжан хьокъехь. Масалан, нанас дена винчу санна цӀанлур ву и къинойх аьлла, иза, масалан, тоби хьокъехь ца деана, амма хьаьжжа хьокъехь деана иза, масалан. Иштта хьал ду, цундела иза кхин а чӀогӀа ду, как бы, муха олу цунах цхьа. Вот это есть, но это как бы, хӀинца хьаж дечу хенахь дина дерг дуй, иза как бы он полностью очищает, а тоби ши условиш ю хьуна ма-гарри. Тоби ши условиш ю, а оккхуза хьаж дечу хенахь ахьа дина долу, лелийна долу къиноша, конечно, хьо хьалха лелийна долу къинош хьо юха дальше дӀалеладан волахь хьаж дечу хенахь, амма хьуна цунах хьан хьаьжжа, именно оцу условиш юкъахь, и хьаьжжа хьахочу хенахь, как раз иза суна цу хенахь хьахдан дицделира, хьаьжжун мабрур аьлла деана хьадисашкахь. Хьаьжжун мабрур бохург хӀун ду? ЦӀена дина долу хьаьжжа ду. ЦӀена дина долу, цо цӀена даьхнех до ахь, иза нарушениш ца йо ахь, суннатехь дан ма-деззара до ахь, то есть нарушениш ца еш, цӀена дина долу хьаьжжа, лайса лаху жазаун иллал джанна аьлла Делан Элчано, цунах цхьа а кхин бекхам ма бац, гечбина ялсамани бен аьлла. А цунах, а цӀена дина долу хьаьжжа, и хьуна цо дӀадахана долу тептара полностью дӀацӀандеш ду, амма хьан къиношах дерг уже хьоьцани доьзна ду, валлаху аӀлам. Дала Къуръан чохь «ла тазиру вазиратун визра ухра» аьлла вайга, цхьаммо латийна долу къа кхечунна тӀедӀа йиш йолуш дац вай. Ткъа бусулба динехь вайн ма хаари, масалан, чӀирхо велча, шен зама ханзам дӀаяьлча, чӀирхо велла, цунна доьзале дехьа йолуш яц и чӀир. ТӀаккха цунна ирсан тӀера, цо даьхни дитинехь, оцу сага даьхни дитинехь, даьхни тӀера, масалан, саг вийна волу доьзална, масалан, цунна и дият дӀалур ю, масалан, цо дитинехь ахча. Амма И чӀирхо веллачул тӀаьхьа, и чӀир дӀайолуш ю динехь. И чӀирхо веллачул тӀаьхьа, и чӀирхо дӀайолуш ю. То есть, и чӀирхо веллачул тӀаьхьа, и чӀир дӀайолуш ю, тӀаккха цунна доьзал тӀе дехьаяьлла йиш йолуш яц иза. То есть, дехьа йолуш яц-кх шарӀанехь. Тахана вай, масалан, де да, цхьанхьа цхьаммо цхьаъ вийнера, цхьанхьа ваханера аьлла, я де да, я де де да, масалан, цхьанхьа иштта вай ма хаъара, нахана юкъахь лелаш, хӀинца-м иштта чӀогӀа дац, иза хьалха вообще чӀогӀа хилла и Ӏадат. И джахили Ӏадат ду-кх иза, масалан, тайпан царна тӀом беш, масалан, цхьаммо цхьаъ ве, вукхо важа ве, вукхо важа ве, иштта дӀадоьлхуш. Ткъа, масалан, тахана чӀирхо вала а велла, цунна кӀантана акхар, масалан, цхьа куьг Ӏуттахь воьхь, масалан, иза керла чӀир хир ю, и уже церан яр вийш хир ю, масалан, кхунна, яр вийнарг вуй, шай саг вийнарг. То есть иштта бесконечно хуьлу иза. Ткъа цундела и чӀира АллахӀ Дала бохучунна тӀаьхьа чекхъяла езаш ю. ТӀаккха, масалан, ан-нафсу бин-нафси, масалан, адамо саг вийнехьа, цунна дуьхьал иза вуьйш ву, вен ца воьхьа, цуьнгара дият йоккхуш ю, дият 100 эмкал ю, 100 000 долларов примерно, 150 000 долларов, ну, пачхьалкхашка разногласия ю цигахь. А так, ну, примерно 100 000 долларов за одного человека иза дият дӀадала дезаш ду. Цунна даьхни диснехь, цунна цо ирс дитинехьа, иза первый закрыть дан дезаш ду и вопрос. ТӀаккха уьш махкара багӀа йиш юй аьлча, уьш, масалан, цунна доьзал бехке бац цигахьа, цо, масалан, и зуламхо хиллера аьлла. ТӀаккха уьш цуьнан царний болх беш цхьа декъе ца хиллехь бан аса, масалан. ТӀаккха вуьшта, если и зуламхо веллехьа, цунна доьзална дехьадала, дехьадаьккхина, и тӀедожа дан йиш юй аьлча, тӀедожа дан йиш хир яц иза. ГӀиллакхий, къоман юкъахь лелаш дерг ахь аьлча, цара шайн гӀиллакх ду-кх иза, дахьа, гӀиллакх хир ду-кх иза, масалан, хӀинца вайн къоман юкъахь лела-кх и гӀиллакх, масалан, и чӀирхочун бӀаьрг ца кхеташ, я, масалан, кхечу юрта дехьа волу, я махка дехьа волу и так далее. То есть, если это они сделают сами, то есть цара шаьш иза дахьа, иза гӀиллакх хир ду-кх иза, масалан, къоман юкъахь лелаш долу. Амма уьш махкара багӀа йиш хир юй вай, тахана, шучо дина долу зуламан тӀехь ло, тхо а махкара бевллера аьлла, царна как бы цхьа муха цунах ответка луш, церан доьзал махкара багӀа йиш юй аьлча, Аллаху аӀлам, иштта хӀума суна ца гина, ша зуламхо махкара ваккха йиш хир ю, масалан, цуьнгара ахча эцна махкара ваккха йиш хир ю, ший и цхьаьний, масалан. То есть, цуьнга дият хьаэккхина вуьйш ца хилахь. То есть, и так далее. Уьш дан йиш ю, то есть, и ша бехк Ӏунахь верг вуй, ткъа и бехк Ӏунахь верг дехьа волуш хилча, цуьнан доьзал а цуьнан царна дехьа бер ма бу, соответственно, как бы, иза иштта хир дара. Амма иза велла дӀаваьлла хилча, иза уже, как бы, цхьа, уже цхьа мелла а джахилия чу долуш ду-кх иза дуй, как бы. ТӀаккха иза гӀиллакх хӀоттийна цара, иза гойтахь цара шайгара ду иза, амма царна тӀедожа дан йиш хир ю аьлча, Аллаху аӀлам, тӀедожа дан йиш хир ю аьлла ца хета. Делахь шарӀанехьа уьш тахана, масалан, царна тӀедоьжна иза ца хилча, Аллаху аӀлам, царна порицание шен йиш хир ю аьлла ца хета, масалан, шарӀанехь царна тӀедоьжна ца хилча. Но иза, Аллаху аӀлам, иза талла а теллина, юкъе а диллина, масалан, цхьа низам цигахь хуьлахь, иза уже ша хир ду иза, масалан. Амма хӀинца, то есть церан хьокъехь цхьа, масалан, совет дина, хӀун предпринять дан вай, масалан, церан доьзалш, масалан, и зуламхой хьалхабевлла хилла болу хуьлийла уьш, я простори дан вай хуьлийла уьш и так далее. То есть разделять беш, ца беш. Иза цхьа цу хене даьлча, иза ша хир ду аьлла хета суна, амма ша ослунгахьа, хӀинца и церан доьзал бехке лоцуш вай ца хилча, и царна, масалан, хьан ала хӀума а дац, хьан хорошо, меттиг яц-кх церан дӀабаха. Меттиг яц церан дӀабаха, я таро яц церан дӀабаха, махкара болу вариант яц церан и так далее. ТӀаккха ахь царна деш дерг юха зулам хир ма дай, соответственно. Цундела, Аллаху аӀлам, Делан дозанаш муха дича лардича дика хир ду. Вай элира, гӀиллакх хир ду иза аьлла. ГӀиллакх хир ду цара, и, масалан, нохчийн гӀиллакх ду аьлла, иза лаьтташ далехьа, цо уьш, масалан, юьртара дехьа бовлар или там юьхь хьалха ца беттабалар и так далее. ТӀаккха гӀиллакх цара гӀоттахь, гӀиллакх хир ду, гӀиллакх ца гӀоттахь, гӀиллакх ца гӀоттинарш хир бу-кх уьш. Ну, цхьаьнаш там порицание еш, эхь доцу хӀуманаш юй, еш нахана хьалха лелаш бу и так далее. То есть иштта хӀуманаш, Аллаху аӀлам, нийса хир ду аьлла ца хета. Хьажал, масалан, хӀинца хьайнехк цхьаъ вийна-кх, масалан. Хьайнехк цхьаъ вийна. Цо нах бохуьйту, и вийна волу ахӀлун тӀе нах бохуьйту цо, и цара геч доккху цунна. Дият ца оьцу цара цуьнгара, цхьа Ӏам ца оьцу цара цуьнгара, геч доккху цара цунна. Масалан, боху ас. И геч динчул тӀаьхьа, и цо хӀун дан деза оцу сага? Цо юьртара вала веза иза, я махкара вала веза иза. Геч дина цара цунна. КъинтӀера бевлла-кх уьш цунна, масалан. ТӀаккха и оцу сагана, то есть иза махкара вала везаш хӀума дуй цунна аьлча, вала везаш, и дов дӀадолуш ду оцу меттехь. ШарӀанехьа, и уьш къинтӀера цунна бевлча, дов дӀадолуш ду цигахь. ТӀаккха, масалан, кхузахь муха ду? Кхузахь хӀинца яра акхар саг вийна, уьш акхарна зулам диний аьлча, зулам дина, масалан. ТӀаккха важа зуламхо дӀаваьлла, И зуламхо дӀаваьлла, оцу тӀехь дӀадала дезаш ду иза. По идее, оцу тӀехь дӀадала дезаш ду иза. Кхетий хьо? ТӀаккха кхин иза дехьа дуьйлуш хилча, масалан, цигахьа, может, кхин а цхьа искраш яйла мега. Масалан, цара хьо хьалха веаний, суна гучу юьхь-дуьхьал дӀагӀуттур вара, из дар, хьо важа дар аьлла, тӀекховда мега, тӀаккха юха а церан дов дала мега и так далее. То есть, иштта хилча кхин а, то есть, дӀадаха а мега и дов. Цундела, иша и дозанаш тӀехь сацар муха дийча дика хир ду. Да, Ӏадат юкъахь лелаш дерг хаза ду, ахьа ма бохура, хаза гӀиллакх ду иза, масалан, нехан дегнаш учитывать дар ду иза, муха дийча тахана, масалан. ХӀинца Делан Элчанан масал даладича боху ас, керста волушехьа, Делан Элчан деваша вийна-кх Хьабашис, масалан. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, масалан, Делан Элчан цунна иман диллина хьавеанчул тӀаьхьа, им Делан Элчано махкара вала ца аьлла цуьнга, тана миза дехьа вала ца аьлла цуьнга, переехать де ца аьлла цуьнга. Цо, единственное, цо, именно цо ши чувствош учитывать ярхьама шена юьхь-дуьхьал ма гӀотта шена аьлла цо. То есть, Хьабаши цунна йисте ваха хууш хилла баха. Я цунна тӀехьа ваха хууш хилла баха, букъ тӀехьа, то есть, йисте. То есть, и Делан Элчан бӀаьрг тӀе кхетар боцчу ара ваха хууш хилла-кх иза. Но цунна йисте лелли, лелла, межа чу лелли, лелла, джихаде хилли, хилла, Делан некъ дӀакхелхина, дӀакхелхина. Но иза, как бы, цхьа именно цхьа мо оцунах ала, и цхьа чувствош учитывать яр ду, иза хаза ду-кх иза муха дийча. ТӀаккха иза кхузахь хир ду иза, то есть ран ма юй цигахь ерг. Делан Элчанна хилла и ран. Иза керста а вон цу хенахь, дуьхьал тӀом беш вон иза и так далее. Но деваша дукха везар бахьана долуша, цигахь ран ю цигахь хилларг. Ткъа и ран шен и меттах ца йигӀийта, мо оцунах шен дог цхьа гиний он, харцахь ца карчийта, Делан Элчано лардеш хилла-кх шен дог. Ткъа иза ду кхузахь дерг дича дика долуш хӀума ду иза, кхетий хьо? Масалан, хӀун олура цунах ала? Масалан, шен дас зулам а дина, махкара а баьхна, да вен вийна болуш болу нахана хьалха хуьттаренна ца гӀиттахь, гӀуьттур ма ваций, по идее, кхетий хьо? Ткъа иза гӀиллакх ду-кх, иза гӀиллакхах ду, иза хаза ду, иза, масалан, леладахь. Амма иза уьш принуждать бай, юьртара багӀий, масалан, эхь доцучу хӀуманаш ю багӀий и так далее, Аллаху аӀлам, иза цхьа доза хедар хир ду, Аллаху аӀлам. А векал гӀоттийна, хьан долуш долу хьолехь, масалан, хьо волчу меттехь. Ша ослунгахь ша Ӏакъикъат дуй, и Ӏакъикъат сакъа дац. Ӏакъикъат сакъа дац. Хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ӏакъикъат цӀий хецар ду. Са дӀахецар ду. То есть оцу акхарой са дӀахецар ду цигахь дерг. То есть цунах лууш дерг дуй, Ӏакъикъатаха, ахь Аллахьан шукр деша, хьо са дӀахоьцуш ву. ТӀаккха иза цунна коьрта Ӏалашо, иза ю, сакъа даккхар яц цунна коьрта Ӏалашо. ТӀаккха шалло йолу Ӏалашо хӀун ю? Хьан доьзало жижиг даар ю, тӀаккха нах чу кхайкхар ю, кхоалгӀа дерг Ӏелимашна хьахош дерг сакъина дӀадалар. То есть буьйцу сакъий, нах чу кхайкхарий, хьайн доьзална дитарий. Кхаа декъе декъар и гур гӀули ду олу. Мел дерг хьайн доьзална дита йиш йолуш вуй хьо уьстагӀий? Дита йиш йолуш ву, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. И дӀасадекъа деза аьлла цхьа а бехказло яц цигахь, бехкам бац цигахь гӀоттоша, Ӏакъикъат тӀехь. Амма хьуна, масала, мел а дукхах пайда бан лаьа хьо Европехь яхьа, хьуна хьашт дац, я йистехь болчарна хьашт дац и так далее. Иштта хьал далахь, и цигахь а цхьа а проблема яц. И Ӏакъикъат царна долуш долу вопрос закат санна дац. Ца иза хьайн луучохь дийш йолуш ду, векал гӀоттийна, масала, ахь со векал гӀотту кхузахьа, ши уьстагӀ бе олий. Масалан, сан хьайнех кӀант Идриси кӀант Ӏусманан тӀера Ӏакъикъат дан. Ас хьо векал вина, ахь со векал вотӀа, ас хьа а воьду кхузахьа, уьстагӀий лаха а лохий, царна оцу хьан кӀантана тӀера цӀе а йоккхуша, цунна тӀера Ӏакъикъат дан аьлла, урс хьаькхчахьана иза кхачам хуьлуш бу цунаха, иза миччахь Шамехь хуьлийла, иза кхузахь хуьлийла башхалла яц, тӀаккха иза цул тӀаьхьа уже и сакъа жижига дӀасатоькъур ду, валлаху аӀлам. Делан Элчане, алейхиссалату вассалам, пачхьалкх дӀагӀоттий аьлла прямой аят дац суна хууш. «Инил хьукму илля лиллах» аьлларг ду. ТӀаккха, масалан, царна юкъахьа айхьа хьукм дечу хенахь, Делан хьукм делахь аьлла ду, Аллахьи бен хьукм дан йиш йолуш дац шуна аьлла ду, хьукм боху низам ду-кх, Делан низам бен дӀагӀотто йиш йолуш дац. Низма хьокъехь деана аяташ прямой, косвенный. ТӀаккха и низма, вайн ма хаари, пачхьалкхаца бен хуьлуш дац, низама закон ду-кх иза. То есть закон айхьа нахана юкъе гӀоттош хилахь, шен дерг бен ма гӀоттий, Аллахьи закон бен закон дац шуна, то есть цу хьокъехь деана дуккха аяташ ду. ТӀаккха цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь суна хууш цхьа а къовсам бац, я разногласие яц, что пачхьалкх бусалбачу хила езаш ю, царна тӀегӀуьттина саг хила везаш ву, уьш ша цхьана куьг кӀелахь хила безаш бу аьлла. Иза оцу хьукман тӀера, низман тӀера хьаэцна долу аяташ чуьра хьадаьккхина ду-кх цара, валлаху аӀлам. Но прямой такой «установи государство» аьлла, такого аята нету, чтоб ты понимал. Не, дӀа ца дахьаделла боху ду, ша цхьаъ волуша, цуьнга иза низам дӀа ца гӀоттала, дӀагӀотталур ду аьлла, хьекъале ма дац, цхьана сагига, масалан, боху вай. То есть цо шега далаш дерг дан ма диний, дийнахь, буьйсанна вуьжуш, гӀотташ воцуш, шена етта а етташ, Ӏазап деш, мацалла, хьагал, доьзалх, махках, массо а мах волуш, шен мел долу хӀума дӀа ма делла цо цу некъа тӀехь. Но цуьнга гӀот ца делла, цо бахьана дина, цо бахьана ма дина цо дийнахь, буьйсанна, вай сан бийшина ца аьлча. Бахьана дина, амма вай дуьйцуш дерг хӀун ду, цхьана сагига дӀадахьалуш хӀума дац боху вай. Яра жамаӀат, Делан Элчано, и жамаӀат, «واعتصموا بحبل الله جميعا، يد الله مع الجماعة». Цу тӀехь инзаре дукха хьадисаш ду цу хьокъехь деана. АллахӀан ницкъ, АллахӀан гӀо жамаӀат царна ду шуна. Вовшах цхьа куьг хили, цхьана машах дӀатаса лелаш, бекъа ма лелаш, разногласить ма делаш, къийса ма лелаш, цхьаъ хилалаш бохуш. «كونوا عباد الله إخوانا», вежарий хили дӀагӀитталаш, инзаре дукха ду цу хьокъехь деана. Иза сен дийцина ду и мел дерг а, и цхьаьний бен гӀуллакх хир дац бохург ду иза. Валлаху аӀлам. Галдаьлла хӀума дац, ахьа аьттоне хьаьжжина, ша желательно ший и ворхӀ дийнахь ший уьстагӀ бер ду, суннат дерг. ТӀаккха ахьа аьттоне хьаьжжина, масалан, цхьаъ ворхӀ дийнахь бийна, важа дейтталгӀа дийнахь бен йиш ю. ТӀаккха цхьаъ ворхӀ дийнахь, важа хьала 21 дийнахь бен йиш ю. А так цул тӀаьхьа 21 де тӀехдаьлча, уже башхалла яц хьан лучу хенахь, ахьа аьттоне хьаьжжина. Буьйр бу-кх, валлаху аӀлам. Ша бозбуунчалла деш волу саг, иза ша аслунгахь шарӀанехь вен везаш ву иза, цунна гӀуда вер ду. ТӀаккха иза муртад волуш ве я ца ве аьлла, Ӏелимашна юкъахь разногласие ю. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь муртад воцуш ве иза, кхечу мазхӀабашкахь муртад волуш ве иза. ТӀаккха иза ша разногласие ю иза цу хьокъехь. Амма вуьйш ву аьлла, цу тӀехь разногласие яц Ӏелимашна юкъахь. ТӀаккха, амма иза вуьйш хенахь низам хила дезаш ду. Низам доцуш вуьйш вац иза. То есть кто попало, где попало, хьа а лаьцна вуьйш вац иза. ТӀаккха иза цхьаъ ду, то есть цунна тӀекховдар эр ду, кхой цхьа низам долуш, цхьа жамаӀат йолуш, амир волуш, цхьа хӀума хилча, билгалдаьлла, далил царна саца а сецна. Къовсам боцуш хьал хилча, цо амра дина, иштта, масалан, вуьйтахь вуьйр ву иза, вуьшта просто цхьа по беспределу, цхьа аху сон бозбуунчалла динера, я раз подозревать ву бохуша, и хӀуманаш, то есть лелаш, иза леладе йиш яц, и сацалахь сацор ву цо, шега сацалча а, цунна зе дина, там, не знаю, хӀуъа дина дуй, иза билгала, иза шена бозбуунчалла деш вуй хаалахь, ва асан кхийрина, йитина, хӀуъа дина цунна. ТӀаккха ша Ӏедале дӀавалар, Аллаху аӀлам, Ӏедале иза дӀавала мегар ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча иза цара шайн хьукам дийр ду, цара цунна дӀавахь. Хьукам ца дахь ма, муфтиятиг, масалан, дӀадийца меги аьлча, цара хьа а ваьллина, човгӀан коьртахь ткъара тоьхна цхьа, не знаю, кхийрвина, чуьра суьрташ арадаьхна цхьа хӀуманаш дийр ду, масалан, баа аса. То есть Ӏедале ца долуш иза обычно шарӀи дер ду-кх вай. Цара шарӀи олу цунах, шарӀи велла иза, масалан, иза тӀе озавайтина цецваккхийта йиш ю аьлча, иштта цецваккхийта йиш ю аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. Амма Ӏедале иза дӀалуш хилча, то есть как бы законодательстве дӀалуш хилча, цара цунна уже соответственно шайн цхьа, не знаю, по своему законодательству цара цунна цхьа наказание йийр йолуш, суд йийр йолуш, цхьа хӀуманаш хилча, то есть именно помогать в этом, Аллаху аӀлам, цига цу юкъахь дакъа лаца мегар дац цунна. Амма вуьшта ма-алларе, цхьа цецваьккхина, не знаю, муфтияте дӀавигийтина, хӀума баха, цхьа човхавайтина, цхьа иштта хӀума, Аллаху аӀлам, проблема ца го суна цигахь. То есть цхьа сацалча а сацо везаш ву-кх, доццийш зе дуй, хӀуъа дина саца дезаш ду, амма иза ве по-любому суд еза, иза ве кхел еза, решение еза, Аллаху аӀлам.